matches to get to this point. Their ticket to Madrid is punched, but they want to go away as champions. They want to come back into stage one with higher expectations, with a trophy on their backs. Let's see if they're going to be able to earn it. Start things off nicely with a map win here on Ascent. And of course, the Deaths touch upon it, but the composition's no changes here from what they last showed. PRX having their own interpretation around this Viper composition, and they have used it quite a bit to great success against T1. So we'll see if Gen.G has studied all the tape. Another difference, of course, PRX, when they went up against T1, it was against Execurate Cypher. And it did prove some trouble for Monyet's Raze, whereas he was kind of getting caught off guard a lot on the entry. It was really the follow-up trades that worked. This time, a little bit more familiarity with the Killjoy setups now on the A site. Looking to just delay that, looking for a retake for Gen.G on A. All right, well, something starting things off hot. Ghost in hand, takes down Texture. That tip of the spear, taken out. Meteor as well, being tracked over in towards main. The door is going to be broken down. The turret offering up a bit of damage there. Meteor, the classic, swinging out, doesn't manage to find a buy, but a quick peek from Forsaken gets the one tap. Meteor goes down, and something finds the second kills. Munchkin will fall. A bit of a timing mismatch there. I mean, Meteor, he did his best to hold on to main and even popped the Nanostorm before he went off. As you see, a lot of damage still quite doable here for Gen.G considering the health. Karen just having to back away. Or take back around, but Lakia. And that ever so familiar back gen position this time. No rifle in hand, can't get the win. Will get taken down. She's going to be Divide, the only one here dead on the side of PRX as they take the pistol round. Now, a lot of this, of course, is PRX just knowing when to keep up the tempo. As soon as they get that contact, they understand that it has to be weak. They got the first kill. They want to push through. I mean, you know it's the Jet peeking out. Then you catch sight of the Killjoy. You just want to run through and make sure you destroy everything before backup arrives. So it's a matter of Gen.G just maybe not expecting the entire force to follow at full tempo speed, full running all the way up mid. No cheeky force buys coming in. As Karen, trying to just go for a bit of a tempo TP up. Try to catch somebody off guard, but they swing the corner instantly and he is taken down. Yeah, we got to keep in mind that this screen right now is really set up to try to disrupt mid. So Gen.G trying to wonder if that was the case. No, it's a fast push into A. The Prowler in, Lockett gone. Texture having to dash back, trying to get some headshots through. Pumbot pulling his attention. That Monyet picks up a 3K. Looking now for potentially the 4 as Meteor goes down to 15 HP. Jump shot to get him in the head. A 4K for Monyet, and I gotta say, this is the hottest start that we've seen from him thus far. Yes, I mean, we saw it in the win contribution graph as well. Monyet not really being a big part of the round wins that PRX has gotten. That's not to say that he's not necessarily playing his role. We see whenever he's playing this Raze, his goal is to just create that space, create those angles, create those trades for his teammates, and no better teammates to have for that other than this squad on PRX. Of course, always good for that follow-up kill, and now the Forsaken Odin right from round 3. To engage. Weapons hot. Lockett as well. Gonna be looking to try to utilize that. We'll see who's gonna be able to come out on top as they do get ready to spray at each other over there towards B. See a cycle creep up from Mindfreak working his way into B main. Munchkin eating some damage there. Monyet just gonna be sitting on the boom bot. No one's got situated there in Wine. Gets him one step closer to that Thrash. And they could try to bring that back over towards the B side as well. I mean, PRX, they've already accomplished their mission here in the very beginning of the round. Disrupt A main control. That keeps them guessing on the A side. And now you can shift your focus. Win สำคัญ doing the killing. วินสำคัญวินแรกของ Gen.G here for the side of Gen.G as they look to get themselves on the board in this bonus round. คือ เอาจริงนะเวลาดูคู่Paper Rexทีไรนะฉันสงสัยว่าฉันจะโดนแบนไหมถ้าฉันอ่านชื่อเขาว่ามอนคือจริงๆแล้วอ่ะคำนั้นมันออกเสียงเป็นมอนเลยนะแต่ว่าคือด้วยความที่มันแบบภาษาไทยมันมีความหมายที่แบบมันเป็นคำหยาบนักพากย์ไทยเรียกว่าอะไรกันอะนักพากย์ไทยเรียกว่าอะไรอะ Tap on the spike, see if anybody's close by. Hear that it's not held. Yeah, he's more focused on taking down weapons rather than the spike. I wonder if I would get banned if I say one game. Online now. But in time. Behind the box, Munchkin will be able to take him down. So only 2 players lost. Gen.G retained 3 weapons and get themselves on the board. Yeah, one of those rounds where it doesn't feel so bad for either side. Lakia มันจะไม่แปลกถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้ามันเป็นภาษาไทยมันจะแปลกเลยมันเหมือนเวลาเราพูดคำแบบชื่อคนไทยอ่ะมันจะมีชื่อเล่นที่ชื่อว่าฟักทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะเขาคงไม่อ่านหรอกครับสมมติเราตั้งชื่อเลย
น้องฟักเห็นไหมยังไงนักพากย์ฝรั่งไม่อ่านแน่นอนคือมันในภาษาไทยมันมีความหมายเป็นผักเราพูดภาษาไทยใช่ไหมเราคงไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ฝรั่งมันต้องรู้สึกเลยมันต้องรู้สึกจริงๆถ้าจะพูดอ่ะMore wins, I'm sure they're seeing that energy spiking up. For now, has been a slow start for the likes of Texture as well as Karon. He's over Something it. going to โดนสแกนเลย Texture up on the top. สแกนสูตรว่ะได้ฟรี And this seems to be something that Gen.G has kind of read through. PRX, whenever they get that thrash on any map they use the gecko, they will use it right off the bat just to get some map control. เอาจริงฉันรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบว่าตั้งแต่ตอนเรียนภาษาอังกฤษแรกๆก็แหละไอ้คำเนี้ยThen he wasn't on the board. Now finds himself with 2 kills. Mind Freak pushing in from 3. How we're going to be able to find one. Fragment nade coming down. Got Munchkin, but he's quickly traded by that showstopper. But เก็บ4มันจะเอสแล้วหมดแล้วโอ้โหทะเลคนหนึ่งนะเอสAll he needed was a bit of setup in this round to get that first kill, and then he gets going. มอนละกันโมนี่ละกันโมนี่โมนี่โมนี่ปกติเวลาแบบฝรั่งเขาจะตั้งชื่อเล่นคือฝรั่งอ่ะปกติจะไม่มีชื่อเล่นมันจะมีแค่ first name last name นะชื่อจริงนามสกุลใช่ไหมเวลาเขาจะเรียกใครเป็นชื่อเล่นอ่ะเขาจะแบบเป็นสระอี้ลงท้ายอ่ะStill investment coming in though for PRX. Stingers, and this does put a couple of the players quite low on cash. Yeah, this, I mean, it really has to be a bit of a force here on this 5th round. You don't win this one out, you're gonna have to reconsider some of those broken buys in the future. That's 0 point, gonna be very nicely timed to find pretty much everybody on the side of PRX. 3 players gonna be caught on that as they try to push their way through, but through the smoke, Eco Round ดูสิ Gen.G แกเป็นภาพเดียวกับ PRX ไหมภาพเดียวกันไหมภาพเดียวกันไหมภาพเดียวกันไหมผ่านเทคเจอร์ไปก่อนเก็บ4-2 วินมาเนี่ยมันไม่หยุดแน่มันไม่หยุดอย่างแน่แต่มีอันตีแล้วนะมีอันตีแล้วนะมีอันตีแล้วนะอันตีมีแล้วนะว่าแล้วต้องเอาได้กำลังใจช็อตเมื่อกี้คุ้มไหมได้กำลังใจครับแต่ถ้าเมื่อกี้ให้มันชินไปได้อันตีนะถ้าเมื่อกี้ให้มันชินไปสู้ได้อันตีนะไม่ว่าจะตายหรือว่าฆ่าได้มันชินจะมีอันตีเลยไม่ได้ไม่เอาไม่ให้สกอร์คิวนั้นสำคัญกว่ากำลังใจสำคัญกว่าต้องใช้คำนี้มันก็มาคมหลายวันแล้วนะทำเอาไวจัดคนดูขึ้นไวจัดเพราะฉะนั้นโฆษณาก็มาไวจัดเช่นกันแต่ไลฟ์มาช้าอยู่นะถ้าเจนจีสู้ได้นะเนี่ยได้ต้องได้แมตช์มาแน่คือถ้าเจนจีชนะคือมามืดของจริงนะมามืดแบบมืดเลยคือก่อนลีกจะเริ่มอ่ะไม่ใช่ลีกก่อนรายการนี้คิกออฟจะเริ่มอ่ะไม่มีใครกล้าพิจิตรหรอกว่าเจนจีจะชนะเอาจริงมันดูเดา 100% อ่ะคือการที่จะแบบอยู่ดีบอกว่าเจนจีชนะอันนี้คือเดาแบบไม่มีมูลอ่ะคือถ้าจะแบบมีเอาประวัติเก่ามาวิเคราะห์หรืออะไรเงี้ยรายการนี้ไม่เป็นเปอร์เล็กก็ DIX ว่ะแต่ว่าเจนจีตกไปแล้วตบ PRX ไปแล้วอ่ะมันเหลือทีมเดียวแล้วอ่ะตอนเนี้ยตามคาดการณ์ก็คือเปเปอร์เล็กแต่ฟอร์มดีมากYeah, the fact that they even feel comfortable enough to kind of tell each other that, right? It's just saying, I'm having a tough time this map. Someone please carry us through, and then I'll get right back into it in the next half. Comms like that, you love to hear. ข้ามไปไกลจังอะข้ามไปแชมเปี้ยนเลยเหรอ so much trouble finding the right มาสเตอร์ยังไม่เริ่มเลยผ่านแชมเปี้ยนซะแล้ว Okay, well, Forsaken bringing that reign of terror to an end as Texture does get taken down. 0 point to 9. Sees a bit of that utility, spotting out 3 players. Mind Freak still lurking around outside of B main, just tucked away. The drone won't be able to spot him. This has to. Oh, they don't spot Meteor. This is huge because the pace might get slowed down. แชมเปี้ยนจากที่เกาหลี But yep, got enough damage across. Forsaken going to be taken out. Alarmbot trigger might have actually caught him as Karon going to be able to find 2. ฟูลบายไปไม่ได้ A good start, finding Texture, getting rid of the tip of the spear right off the rim. Suddenly down to Mind Freak and Divide.
working some miracles yesterday. เจ็บปวดบอกเลย The answer is going to be no. Divide just stuck out here. มีส่วนครับเรื่องอ่านแผน Gen.G ไม่ออกก็มีส่วนนิดหน่อยเพราะว่าคือมันเป็นความประมาทที่แบบศึกษาไม่เยอะก็มีส่วนแต่มันไม่ได้มากขนาดนั้นสิ่งสำคัญคือ Gen.G เขาทำแผนมาแล้วก็เรียกว่า execute ได้ดีทำตามแผนได้ดีอะไรประมาณนั้นคือต่อให้ทีมตรงข้ามรู้แผนน้อยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้สร้างมาแล้วทำมาได้ดีมันก็คงจะสู้ทีมใหญ่ไม่ได้นะครับทะลุสโมกตอนนี้ทุกทีมอ่ะทุกทีมมีทะลุสโมกกันหมดเลยคือมันเป็นแบบขนาดเขาลดกระสุนแล้วนะนี่ลดกระสุนแล้วนะลดมาแม็กนึงอ่ะก็ยังแบบมีคนตายจากสโมกแบบจากการยิงทะลุสโมกอ่ะแทบทุกราวเลยโดนนั่นน่ะrotate back around towards Gelato, join in with the rest of the squad, and potentially we'll have to hand off that Guardian to somebody that's a bit sturdier. ถ้าว่าโหดเพราะทุกคนนะตอนนี้เวลาเราจะบอกว่าโหดไม่โหดหรืออะไรมันคือทีมเพนะมันไม่ใช่คนเดียวแบกเกมเล่น5คนครับ All they can get so far is just the one kill onto the enemy killjoy. Mind Freak, the player getting tagged up right off the rip by the operator. Last one standing. He's had some amazing clutches yesterday, but with 25 HP ดูตันๆนะ you have to imagine he has to save for the next 40 seconds. At which point, Gen.G, there's nothing. แต่ฉันก็ไม่ชอบจริงอ่ะคือการเห็นแบบเห็นซัมติงเจสันต้องไปส่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเรียกโชว์ความสามารถของผู้เล่นได้ไม่เต็มที่คือตอนนี้ความเป็นทีมของ PRX อ่ะมันเป็นแนวแบบไม่ใช่แนวแบบไม่ใช่แนวทีมปกติทั่วไปเขาเล่นกันใช้คำนี้แล้วกันมันเป็นทีมPRXเป็นสไตล์การเล่นแบบ3คนช่วยทำอะไรให้มันเกิดขึ้นหน่อยดิแล้วเดี๋ยวอีก2คนเนี่ยจะปิดวินให้เป็นภาพนั้นมากกว่ามันเป็นภาพนั้นแต่PRXนะคือการจะมาเล่นแบบทีมปกติที่เขาเล่นกันอะที่แบบส่งให้duelistและduelistแบกอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเป็นทีมมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับสไตล์ผู้เล่นนะอันนี้คือแลนเทคพอร์ตไทม์เอาท์เทคพอร์ตหรือค้างหรือเพิ่มแอร์ไทม์ดีครับคู่นี้เทคพอร์ตนานๆเลยเทคพอร์ตไปเลย6 ชั่วโมงไปเลยวันนี้คนไม่ลดหรอกหยุดเกมจากปัญหาทางเทคนิค What's important at this point is going to be keeping up that energy for the side of Gen.G, right? I mean, no matter what the reason is, it happens now and then. It's part of a real tournament. And for Gen.G, it's about keeping that energy up. And for PRX, กักแผนไม่มีสิทธิ์ครับเอาจริงๆเรื่องไอการกักแผนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเลิกคิดเลยถ้าเป็นรายการชิงชนะเลิศครับไม่ว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรก็ตามเลิกคิดได้เลยเรื่องนี้ในฐานะของนักแข่งแล้วก็ผู้เล่นโค้ชทีมผู้จัดการเจ้าของทีมหรืออะไรก็ตามคือต่อให้ไม่ได้อะไรเลยนะต่อให้ได้แค่เงินนะมันคือข้อต่อรองหลายๆอย่างที่เอาไว้ใช้ในเชิงธุรกิจครับเพราะฉะนั้นน่ะต่อให้ไม่มีพอยต์อะไรเลยมีแค่เงินน่ะที่ต่างยังไงก็ต้องแชมป์มันมีผลเยอะกับทีมมันมีผลเยอะกับผู้เล่นครับมันมีผลเยอะกับการซื้อขายผู้เล่นมีผลเยอะกับการเปลี่ยนทีมมีผลเยอะกับสปอนเซอร์ไม่มีทางครับมันที่2คนไม่โลกไม่จำอ่ะอาจใช้คำนี้แล้วกันที่2โลกไม่จำครับมีผลกับทุกอย่างอ่ะแบบนี้ควรหยิบเจ็ตดีกว่าไหมไม่ถ้าว่าแบบนี้ควรหยิบทั้ง2ตัวสำหรับPRXนะหยิบ2เลยสไตล์อ่ะมันคือสไตล์อ่ะIs this going to work? They have Caron. Who is this guy? But I mean, they have made their names known.
ไม่ได้บอกว่าคอมดีนะแต่หมายถึงสไตล์การเล่นน่ะมันก็เหมือนที่ DRX หยิบไวเปอร์ทุกแมปอะคือคอมอาจจะไม่ดีครับแต่สไตล์ไงPRX see if they can get themselves back into this game here in round number 8รีวิวเหรอฉันรีวิวของแบบสัตว์จริงไม่ได้อะไม่พูดดีกว่าThis time, Mind Freak getting away unscathed. Yeah, but something like that really puts a damper on PRX. They're going to look to really flush him out of this position. Are they ready for the Odin backup, though? The Prowler comes out. Prowler coming in. And yep, Lakia not able to find the kill. Gets a good amount of damage out, but otherwise will still be standing. Han going up in towards the window. Cloudburst going to be slapped down. He does get caught, but Karen's got the covering fire here. Back ramp. Mind Freak pushing forward, gets the headshot, opening things up a bit. เกือบได้ไซด์เว้ยโอ้ได้ไซด์เว้ย Quickly traded by Divide. 1v2. No command. 2 flashes available here for the side of Bunchkin. เจสันเล่นเรชั่นไหมไม่เคยเห็นเลยครับไม่เคยเห็นเลยมันต้องฝึกนะคือมันจะคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไหมsecond thrash. Yeah, that's thrash, but 0 point. Going out to interrupt, and it does. Just in time as well. Stops it in its tracks before the dive can come in. ไหวไหมมันชินไหวไหม Sent. Waiting for a peek out. ไม่ค่อยเห็นนะช็อตที่แบบมันชินทำได้ไม่ค่อยเห็น To the one side, but can't transition back. Munchkin making it damn close, still making it costly, but PRX will be able to break the win streak. Barely so, though. I mean, yeah, off the back of the thrash, sure, a nice triple swing to take out. มันสอบผ่านไหม Was the operator? In fact, it ended up being the Odin and the ถ้าว่าไม่เข้ากับเปเปอร์เล็ก But then the thrash, I mean, you get the detain onto รู้สึกว่าการเอามอนมาไม่ค่อยเหมาะใช้คำนี้แล้วกันไม่ใช่ผู้เล่นอ่อนหรือเก่งนะมันไม่ใช่อ่ะแต่รู้สึกว่าการเลือกช้อยส์มาเป็นม่อนมาร่วมทีมมันดูมันดูไม่เหมาะแบบไม่ได้ฟิตกับทีมเท่าไหร่ผู้เล่นเก่งโอ้ไปแฟบโอ้โหชาร์จบ้าน Still is a 2-for-1 trade up here for Gen.G. They don't know about this. Mind Freaks lurk. I mean, surely you have to know. PRX, they've been lurking so much this entire tournament on any map they're on. I mean, he's just shoulder to shoulder basically with Munchkin. He was just sat there at top mid. Mind Freak slides his way in towards String. They very well might think that this is protected. วาร์ปมาแบบนี้ลาก่อนเลยดิมุมอร่อยมุมอร่อยเลย Gets the kill and Gen.G. กล้านะกล้าวาร์ปมา I'm not sure if it was just spam through the smoke or what, but that seemed a bit disjointed even for PRX on those swings out from the smoke. Mind Freak's timing as well. I mean,ไม่รู้สึกเหรอไม่รู้สึกจริงๆเหรอว่าเวลาตอนเนี้ยเปเปอร์เล็กเลือกคอมแปลกประหลาดกว่าเดิมเยอะเลยมันแปลกแบบเหมือนถูกบังคับให้ฝืนเล่นอะไรที่มันแปลกอะมันประหลาดกว่าเดิมเยอะเลยนะตอนนี้ตอนเมื่อก่อนก็ว่าประหลาดแล้วนะตอนนี้ประหลาดกว่าเดิมอีกนะไลค์ถึง100ยังเอาถึงแล้วกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์กดโฆษณา A very bold attempt here from the side of Alex, but he's just not liking what he's seeing and is expecting to have more success on this attacking side. คนเข้าอ่ะมีอยู่แล้ว something ไงคือคนที่เป็นแนวแบบแนวลุกอ่ะตัวเปิดคนแรกกล้าได้กล้าเสียจริงๆแล้วมันคือ something ครับ something คือคนที่เล่นแบบนั้นนะจริงๆแล้วโอ้เรสแบบนี้ถ้าไม่ได้ช่ำนะเล่นไม่ได้คือเจ็ตด่านนี้มันเล่นยากมากคือจุดกระโดดแต่ละจุดอะมันอาศัยชั่วโมงในการฝึกซ้อมเยอะคือเวลาดูจริงเล่นด่านนี้เราจะเห็นจุดกระโดดแปลกๆเยอะอยู่นะอย่างที่บอกแหละนักแข่งอะเขาไม่ได้เอาเวลามาฝึกกระโดดอะไรเหมือนพวกแบบเหมือนพวกสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ที่เขาแบบมีเวลาจะฝึกกระโดดเล่นอะคือนักแข่งมันเอาเวลาไปซ้อมแผนทีมครับมันไม่ได้มีเวลามานั่งอะไรกระโดดอะไรด่านเซนอะไรแต่สตรีมเมอร์ทำได้เวลาเยอะสแกน4ตัด1ตัด2อุ้ยได้อยู่เทรดดีอยู่แล้วได้โอดินช็อตนี้แต่ยังไม่ได้ยิงเอาแค่เชริฟก็พอ
swing out, but Caron still anchoring here on the site. Caron is มันจะยิ nasty ง with ชัวร์กัน it. ทุกคนเลยไงวะ Sakin grabs a phantom. He has the spike in hand. Where does he decide to go? For now, just staying sat here in market. Texture swung around to alley. And if he tries to push out, he's going to be giving them line of sight. Yeah, he has all the time in the world, though. Still a full minute, so playing for this mind game to try to get them to search for him first. I like it. That and waiting for the haunt timing, which he now has back online, but swing around. Caron eventually will find him. ได้ลุ้นนะเมื่อกี้นะได้ลุ้นอยู่นะ Gen.G moving up 7-3. Great effort, you know, still here from the side of PaperX, considering the buy that they had. It's looking dangerously close. But Gen.G have proven in this tournament they are the kings of the thrifty. Oh, absolutely. I mean, that's how they shut down the entire team of PRX. And Lakia just dwindling down 2 is enough. It slows him down, gives an opportunity for Caron to find these 1v1s. มันจะเก็บปืนไม่เช็ค I gotta say, I think probably all of his kills coming from 2 or 3 Ks back to back as well. Keeping pace with texture. ไม่มันไม่ได้เชิงเอ็นลิฟหรอกมันอยู่ในมันอยู่ในจุดที่เสียเปรียบมากกว่า Takes texture's head off. Pushing forward, hitting the switch. Market door now going to be shut. Something gets taken out by the nano swarm. That's the second time today. Right here. เดี๋ยวดูตอนบุกแล้วกันเซนจีอ่ะ Trying to jump up there onto the half box. ไม่มีเซนติเนลด้วยเปเปอร์เล็ก Getting sprayed down by the Odin through the wall. Pit going to be invested. That's actually just to cut off that alley access, but as we can see, Gen.G, they're not going anywhere near it right now. This is good news. Taking turns from it, managing to find one. Munchkin picking up the kill, but Mon yet. ใครจะรู้ว่าอยู่สอง Putting some shots there into Caron. Looks like he wants to go for the challenge. He wins it. Takes him down, and suddenly the 2v2 is covered by this pit. Caron falls. Mindfreak able to find it. The spray coming in, but those tracer rounds just lead Mindfreak to his target. Locky goes down. PaperX looking to rescue this half. Potential 7-5. Yeah, a little bit of an unfortunate round there for Gen.G because they had their own lockdown as well, and it looked like most of the team was on board to empty the site for a potential nightfall. Texture just thinking he could get away with a greedy kill and dash out into market. Unfortunately, he gets taken down, and that's an instant trade all the way onto Meteor, and the plan falls apart. But if they can get back up to 8, they should be okay for the second half. Thrash online now, though. ถ้าจากคอมนะถ้าจะแย่อยู่นะตั้งรับน่าจะยากอยู่นะ See much value coming through. Something getting caught, and then rush play outside of A. This time though, again, eyes set on B. นี่ต้องบอกว่าเปเปอร์เล็กที่ยังแบบติดหัวตารางอยู่ได้เพราะผู้เล่นนะเนี่ยผู้เล่นเอาเรื่องนะทุกคน Even thinking about going to the drone there for a brief little second. Jump across comes in, but he's right in front of Meteor's gun barrel. He's able to take him out. ช็อตเนี้ยช็อตวัดอันเนี้ยช็อตวัดไปดิวัดไปดิวัดไปดิเข้าไซด์ได้แล้ว PaperX just picking them off one after the other as the rotations come in. They will be able to get this back to 5.5. I feel like Lockheed and Meteor กันยังไงอะ everything they possibly could in the entire multiverse to stay alive there at the back of sight. Bought a lot of time. กันไหวไหมอะ As the backup arrives, it's PaperX who are able to actually just flood the site and then hold all the trade angles, all the crossfire. So PaperX when chaos เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้เปเปอร์เล็กด้วยโฆษณาและไลค์ครับ How to really thrive in those situations, and I mean now suddenly a 5-7 half. This is not what Gen.G thought they'd have going into the second half. Of course, getting 5 in a row, starting with their first buy round. They still do have that advantage of having both timeouts in the back pocket. Sure. But we know how difficult it can be to stop PaperX if they start stringing together those rounds, if they start getting streaky. And even the timeouts might not be enough to really try to slow their roll. Gen.G going to be looking to come out here with that pistol. Tie up that score line and get that much closer to closing out this first map. Yeah, and something Gen.G will have to keep an eye on is, of course, some of these retakes that PaperX has planned with this composition. I mean, so many projectiles, so many different volleys and nades that they can throw out. And on top of that, the toxic screen, if you watch back to their gameplay, the toxic screen really does give a lot of tells on what their retake setup is going to be. So we'll see if Gen.G is able to keep tabs on that round to round. Now just a wall cutting off mid. เราจะเช็คข้อมูลอยู่ of that catwalk access as well as B main. Yeah, just trying to really funnel them in
to the A site, really, if things go their way for the side of PRX. And if it is a B hit, still a lot of options to delay, even without something like the Killjoy, just with the fact that you have to go through Toxic Screen 2-3 times. That's sent out. Texture pushing down. Spotted a mid so far, and something hanging back avoids that 0 point, but the drone over the top will be able to spot him. Is he getting ready to come through? And drone should have seen Forsaken as well. Texture gonna come upon. Yes, flash from him. Texture ยากอะ A site very much open at the moment. So break the window. Take somebody going up. And Meteor is gonna look to hang back, lurk. มันดูกันยากอะมันต้องมีเหตุผลที่ว่าทำไมคอม Gen.G ถึงเป็นเมตาที่คนนิยมเล่นอ่ะมันมีเหตุผลอยู่นะคือทุกคอมอ่ะที่แบบเป็นเมตาที่คนเล่นเยอะๆมันมีเหตุผลว่าทำไมถึงเล่นเยอะเอาว่ะมาชิมยิงคนสเคนว่ะเอาว่ะHe's been spotted, shock dart, a little bit of a botch there from the side of Lakia. Is the wingman now going out the try to defuse. The push forward, something needing the win fight versus Karon, but he can't quite get it done. Gen.G will tie up the pistol round count and now move up by 3. I mean, we know that the devs over at Riot were just waiting for that wingman ทุกคนเคยกดแบบ just to showcase what Gecko กดแรง5แล้วเจอตึงไหมแบบเซตอัพอ่ะคือมันจะมีแบบถ้ามันเป็นความรู้สึกถ้าเราไม่ได้เคยแข่งอ่ะคือถ้าเราเคยแข่งมันได้รับความรู้สึกนี้อยู่แล้วแหละไอความรู้สึกที่แบบว่าตัวละครเสียเปรียบอ่ะเสียเปรียบจนแบบทำไมมันทำอะไรไม่ได้เลยวะคือถ้าเป็นนักแข่งมันต้องมีความรู้สึกนี้อยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าแบบกดแรงอ่ะถ้าสุ่มเจอทีมไทยฮาร์ดที่เขาฟูลเซตอัพเขาอาจจะไม่ได้ยิงแม่นเท่าไหร่แต่เขาฟูลเซตอัพจนแบบไลน์อัพมาเต็มอ่ะก็ไม่ได้เล่นจริงนะเว้ยถ้าคอมมันแบบเสียเปรียบสกิลที่เขามีเราไม่มีอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ได้เล่นอ่ะThis is a nice play by PRX because this is that screen that they often คือจะบอกเบรกด้วยกระสุนปืนอย่างเดียวมันยากแล้วกันมันทำได้แต่มันทำยากอ่ะ trying to sell the fact that they're not here but no info now they want to start dwindling it down swinging out but Meteor still managing to come up with 2 despite the fact that he only has a ghost and he also puts the buy down to 44 ชาร์จมาคนกันหลังคือมีเดียร์ถือโกสคือฆ่ามีเดียร์ได้ก็ได้แค่โกสก็คือคาดการณ์มานะว่าต้องชาร์จโบนัสไม่ใช่โบนัสสิอีโคไปเป็นเหล็กต้องชาร์จมาเจอเซนติเนลตัวเดียวแบ่งกันเนี่ยข้างหลังเนี่ยกับโกสก็บอกเดียวเจอไก่ตัดปืนถ้ากลับทางเอเมนตัดปืนตัดได้ก็บอกนึงแต่ไม่มีปัญหาเพราะว่าได้วะได้ปืนด้วยเหมือนไม่เสียอะไรเลยไม่เสียปืนเลยสักกระบอกเมื่อกี้ก็ถือโกส2 คนไงเมื่อกี้ถูกปะซื้อปืน3 คนตายไป2ส่งปืนให้เพื่อนสรุปคือไม่เสียอะไรเลยได้ลูกแก้วอันตีด้วยcoming into the bonus still so much firepower available to Gen.G but Odin now brought into the full ฉันก็อยากให้มันเป็นเอเจนต์ห้ามเลือกซ้ำกันอ่ะถ้าตัวมันเยอะพอมันจะทำได้ก็แย่งกันเลือกตัวโกงไปดิทั้งนั้นอ่ะ That's gonna hurt a lot. The paranoia down. You know that you scratched up a lot of members if you were a Gen.G player. So you know that the A side should be weak overall. Meteor going back to try to just disrupt the default. Gen.G เล่นดีครับไม่ดีเกินแน่นอนดี Just activates its turret and now returns.คงจะต้องอีกนานนะขนาด Overwatch ยังไม่มีเลยขนาด Overwatch ตัวละครเยอะยังไม่มีเลย Potentially recoverable here for the side of something, but still considers to be a great risk, and now it certainly is one. See if he's wise to this. A little wary of the catwalk push, but not quite down on the grass. Oh, the timing jumps away.
คือมันต้องเสียคนดูทุกทางเลยไงเนี่ยโดนหลอกก็ไม่มีข่าวไม่รู้ว่ามาจริงไหมอยู่นั่นหรือเปล่าวะเดินไปเดินมาไม่พักเนี่ยหลอกไปก็โยกไปโยกมาก็โดนตัดเพราะเสียทามมิ่งโอ้โหรอบครอบจัดเช็คด้วยโอ้ยอะไรวะน่าอุ้ยทำไมฟิกจัดให้วะอะไรวะนั่นน่ะโอ้สวยเลยกลายเป็นตัวเลยไม่ฟิกเวลาเหลือยังเยอะรู้ตำแหน่งด้วย This is beautiful. This is beautiful from Gen.G. You have an incredible. คือถ้าเมื่อกี้รอนิดนึงเขาอาจจะสับสนไงว่าไปเลนหรือเปล่าหรือมาสแตร์เพราะว่าโพซิชันล่าสุดคือ CT ไงวางเป้ารอเลยอุตช็อตนี้คมจริงบันชิงแกคมจริงจะบอกว่าดวงไหมมันก็ส่วนหนึ่งความแม่นก็ด้วยอ่ะมันก็ประกอบกันอ่ะโอ้โหbeautifully serving that one up. Once again, just slowing things down. Let's spot it now. Is Texture something able to find the headshot with the Sheriff? Backs his way out. Meteor, same time, however, catching Mind Freak on that lurk forward out of B main. Saken as well. Trying to push this. He does have a Bulldog and Meteor at 11 HP. Severely disadvantaged here. They're going to back away and miss each other there in the end, but Karen pushing up into bench. Taking down something. Giving that advantage back over to Gen.G as Lakia sat outside of Jalapa. This time, not going to be able to win the fight right around that ult orb. Yeah, they should be able to. Meteor heard the exit from B main. You got the kill in mid as well, so you know that Forsaken was pretty pressured on the B side. Great timing from Devi, swinging out right before that ping would come down. Catches Lakia completely off guard. Finds the punish, keeps things close as well as recovering a weapon. Charon, it'd be wise to just tuck in somewhere, make sure that you can cut off the backup, maybe get some info. They're a little scared because Meteor's so low. 30 seconds. He's gonna try to find this right now. Forsaken is not thinking about it. Karen finding the kill, leaving out Devi on his lonesome. Cover going out. จะมามืดหรือไม่มามืดเนี่ยวันนี้แหละเราได้รู้พร้อมกันแต่ถ้าเป็นไม่ได้ฉันก็ไม่ได้อยากดูนานขนาดนั้นนะก็อยากให้มันขาดไปสักฝั่งหนึ่งนะ Go for a shadow step here. I love that Munchkin enters that smoke right away. Doesn't want to take any risks. The flash into the back, but now they're very well aware of his position. The swing out. Meteor does. ห่าง6 วินไปแล้วสถานการณ์ก็รวมกันถูกแล้วนี่โดนเขาโยกโดนเขาหลอกก็มันก็ถูกแล้วก็มันไม่มีตำแหน่งคุมแมปอะไม่มีตำแหน่งโฮพื้นที่คือเซนติเนลมันคือคนเดียวดูได้หลายทางอันนี้มันคือเอาตำแหน่งนั้นออกไปมันก็ต้องเอา1 คนดู1 ทางไงก็1 คนดู1 ทางไปดิAnd they just have, I mean, Gen.G just has the counters to it, obviously. คือด่านที่แบบไม่มีเซนติเนลก็ได้นะน่าจะมีแค่บายกับสปิดดูทรงแล้ว Texture up and over, diving his way in towards the B side, but no one there to greet him. For the snake bite, now the free entry coming through. Spike will get planted, and as Meteor plants this, that's also going to give him a lockdown. So many ultimates here for the side of PRX that they're just one away from things that they could very well. ก็เสียผู้เล่นไงก็เสียผู้เล่นไง This retake going, but now it's just going to be that tempo lockdown coming through. You have to flood it. Gonna have to try to rush, break this one down. The Dizzy is there. Knives coming back through though. Lockdown with the they lockdown. They got the lockdown, but they've lost the war. Mind freaking something last one standing. The off able to find one. The rush in, the right click. Takes him down. The weapon, but Karen's already claimed the kill. ไปเลยไม่หยุดแล้ว Now at map point. Texture pretty much asking how ไม่หยุดยั้งหยุดไม่อยู่แล้วครับอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้ว Shuts him down. Even the high sense not going to save you there. My gosh. And I think one of the things that might be, I mean, sure they face against each other in Group C, but one thing that really
is keeping PRX scratching their head as ใช่นี่มันคือกรุ๊ป 4 ทั้งคู่ Korean squad play for contact like this. Yeah, no. Yeah, they just greed for these duels and they're not backing away from it. The confidence right now is just something that is so dangerous that PRX has to deal with, but breaking the confidence of Gen.G has proven to be incredibly difficult for every single team that has faced them thus far. Oh, they push. Wow, they want to send a message. Try to take down this pit. Swing on the corner. Something dead. Pop flash up over the back of the wall. Gets the full catchy and on it for taking another one. Will be able to find the kill. Showstopper at the ready, spotting Lakia dead. Monyet keeping in this one, and also finding that spike. Texture, however, around the back. Regains his audio, dashes away. The Boombot only able to find the kill. 7 bullets remaining here. Meteor, the covering fire out in mid. And it's a one-tap to finish the map. ไม่มีแทบไม่แสดงอาการดีใจครับ Gen.G บอกอะไรอ่ะสบายดูดิดีแบบชิวๆอ่ะเหมือนไม่ขนามืออ่ะคือเวลาที่เกมมันตึงแล้วชนะเขาจะเฮแบบเฮ้ยสุดยอดเลยเว้ยมันจะเป็นภาพนั้นอันนี้คือดูตอน Gen.G ชนะดิแล้วดูตอนกล้องจับดิเฮ้ยจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะคือเวลานักแข่งอะถ้ามันสูสีหรือว่ามันยากแล้วมันแบบเราชนะมาด้วยความเหนื่อยอะมันจะแบบดีใจอะอันนี้คือเฮ้ยมาแท็กไว้เพื่อนเลยอะไรวะเนี่ยคือฉันก็ไม่อยากใช้คำที่มันจะเป็นการทำร้ายเกินไปแต่ว่าการที่ Gen.G ชนะ DRX มาได้ในเวอร์ชั่นที่ฉันรู้สึกว่า DRX โคตรเก่งเลยเอาจริงนะอันส่วนตัวนะเมื่อวานตอนที่มาสตรีมอะคือฉันรู้สึกว่า DRX อะเก่งสุดเลยในคิกออฟคือตั้งแต่เปลี่ยนผู้เล่นมาเอาแฟลชแบ็กมา DRX โคตรเก่งเลยโดน Gen.G ตบอะแต่ในขณะที่ตอนเห็นเปเปอร์เล็กอะคือฉันรู้สึกว่าเปเปอร์เล็กจะแพ้T1ด้วยซ้ำอะเพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่า DRX กับขาขึ้นเปเปอร์เล็กกับขาลงแต่ DRX ที่ขาขึ้นอะใช่แพ้ Gen.G อะแพ้ Gen.G อะเพราะฉะนั้นเป็นเปเล็กที่ขาลงอะจะชนะ Gen.G หรอวะแต่ฉันก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่า Gen.G จะเป็นแบบชนะทุกทีมแล้วแบบได้แชมป์รายการนี้มันก็ยังมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าใช่ปะมันจะขนาดนั้นเลยเหรอจะขนาดแบบตกทุกทีมได้แชมป์มาสเตอร์เหรอมันเฮ้ยถ้ามันสามารถชนะทั้งเปเปอร์เล็กและ DRX ได้อะคำว่าแชมป์มาสเตอร์อะไม่ใช่เรื่องตลกนะไม่ใช่คำพูดตลกนะชนะได้ทั้ง DRX และเปเปอร์เล็กเนี่ยแชมป์มาสเตอร์ได้นะเว้ยจริงๆฟอร์มทีมคือมันคือท็อปเทียร์ S บวกได้เลยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาแล้วว่ะปีนี้ว่ะการแข่งวาโลสลับตำแหน่งกันอีกแล้วดิใดๆเลยคือพักก่อนเจอกันแบบ2ครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ I mean, the thing that stands out to me the most, if you take a look at the bottom of your screen right now, is the 5-round win streak on the Gen.G's defensive half. Because, you know, PRX wants to start out strong on attack. That's kind of their whole game plan. That's what this composition is about. You got Raze, you got Gecko, you're trying to break things open, especially off of that Dizzy. However, Gen.G has clearly figured it out. You know, there were times with that A-split push that PRX repeatedly tried to pull off. Texture gets an early pick. They are set up, they've stacked up on the site. You have, I can't remember if it was like Munchkin or Lakia, but someone hiding in the corner of A site, just right outside of A main. And they're just preemptively shooting down that Dizzy that gets sent out. So no matter what PRX throws at them, they always get numbers advantage. They're ready to receive contact, and Gen.G just shows that they have that preparation. And apart from that, I mean, can we, yes, MVP is Texture, but can we talk about Karen for a second? There were some of these rounds where he picks up impact frags, just holding Boathouse on B site by himself. 1v2 clutches, 1v X's, and he just does so much.
He's so confident right now. Solo was saying in his interview, because of all these games that have been happening, in a way, Karen has leveled up. And he's shaken off a lot of the nerves. When you're playing through that many games in 1 week, by the time you get to this one, you're probably super warm, and nothing's gonna throw you at this point. Yeah, and Alex touched on this in his pre-match interview, where he was saying, like, sometimes it's a blessing and a curse to have to play that many games. Like, on the one hand, your opponents are gonna have a lot of tape, and that's where PaperX has to lean into, right? They have to say, we have an idea of what they're going to do. This was different today. This was a Gen.G that I haven't quite seen just yet. But also, on the other hand, your opponent's going to be warmed up. They're going to be comfortable on stage, especially with a rookie like Karon there, able to get that experience under his belt, to really understand what it's like to play in front of a crowd, to play in front of tens of thousands, hundreds of thousands of people online as well. So this ability to get Gen.G this far with their just determination, their mental grit, things like that are really starting to pay dividends. Now, I do have to bring up texture. Paper Thin, you've been a long time believer of the texture jet power. Preach to us. I'm the preacher. Yes. I mean, I'm trying to think of a way to put this, because I have been asked many times who I thought the best jet in Korea was. And mostly I leaned toward Buzz because of his ability to be so stable as an entry fragger. But the thing he was always kind of lacking compared to Texture was his op. Texture is the complete package. He has explosive plays, he has steady plays, he can do a lot of different things well for you, and his operator is top tier. So this guy is so fearsome to deal with. He can set up individually for himself. You saw that top mid play where he turned that flash and came and got that double with the Blade Storm. I mean, things like that he's able to pull out, taking a page out of something's book, to be honest. We saw that last year. So, like, those kind of plays that he has in the bank, on top of playing pretty well off of his teammates, and his teammates support him. We saw a lot of teamwork, in that final round. Meteor there swings into mid to cover him from market. Things like that really working well for Gen.G. Yeah, I mean, is Texture really the make or break here? I don't know, because they've all been playing fantastically. They've been able to read all of PaperX's maneuvers. They're swinging from site to site. Basically, they figure them out. Like you mentioned before, right? Texture, I don't know if he's exactly the make or break. He is definitely the star fragger right now. But there are those games, even when he struggles a little bit. Maybe he's like, I don't feel good today. I'm a little bit off. But then he tells his teammates, and they all step it up. That's the craziest thing, because that culture difference from like some of the other Korean teams and how PaperX operates even, there are some similarities here. And they all definitely feel like they are close to that finishing line. They can taste victory. And I think that's something that gives them this extra boost, this extra surge of confidence. And Gen.G is really hungry today. Out of all days, today, they are the hungriest I've ever seen. Texture is hungry again, and you know what happens when Texture is hungry. He gets a lot of kills, and he has 4 more maps to get through. Maybe even less at this point. Well, the next map, I mean, the triple duels comp? Sure, why not? Sure, why not? I mean, look, it got over the line yesterday. I mean, if it isn't for a few key moments, right, that could have very well gone T1's way. So, and now you have to look at what Gen.G is able to do. You have to start thinking that T1 probably right now isn't as strong of a team as Gen.G. And not just because of the way this map went, but because of how this whole season has gone so far, in that just the ability to adapt and be explosive and things like that. T1 is a much more stable team. They're a very fundamental team. This Gen.G team doesn't really scream that to me. They're screaming, we are going to take duels sometimes, and we're going to win. But we're also going to adapt on the defender side. The early contact plays that they tried in the pistol round and the follow-up against PaperX didn't work. Immediate adjustments came in round 3 and got them that 5-round win streak you talked about. That's one of the biggest things, about this Gen.G right now. Yes, we've seen PaperX. They got that triple duelist. Very interesting. Maybe they cooked it up like 1 or 2 weeks ago. That's what they said in the interview. But Gen.G, we've only seen their split once. They played it against RRQ in their opening games against in Group C. And they had this double duelist composition. Meteor on the Jet, Texture on that Raze. And it wasn't the best game for Texture. They actually lost that map to RRQ 13-11. They really struggled on that attack. But the thing is, RRQ had a more traditional composition. They had that double controller, so I think that's one of the main factors why. If PaperX plays triple duelist against a double duelist,
how does that work on defense? You know, you have to really think about how you want to make use of that Yoru, and I'm not too sure if they are going to do the same thing again. Yeah, I think if you're assuming, if you're Gen.G and you're assuming that PRX is going to lean in to that triple duelist again, I wouldn't mind seeing something like a double sentinel here from the side of Gen.G, something to really shut down some of that firepower, to utilize those gaps in the abilities. But it is going to be the same thing here for Gen.G. They're still going to use that double duelist, so probably just frankly didn't have enough time to really workshop anything. Like, it's really tough, of course, you know, with the short amount of time and the insane amount of games that Gen.G has had to play. Triple duelist for PRX. Let's see. Let's do it. It worked. It worked. It did work, but what really makes a duelist effective is confidence. It is so important, and right now we could see Texture was definitely feeling it. Every time the cam was on him, he was screaming, he was singing, he was looking happy. He did at one point, but he got that like 3K. PRX, they need to feel confident. You have 3 duels. You have no confidence, that's it. All right, let's go into our second game split over to our casters to take us through the action. Thank you very much. Yes, here we go again. Ladies and gentlemen, if you weren't tuned into the matches yesterday, first of all, what in the hell were you doing? What were you thinking? Missing out on those overall blowouts that we had. But you missed the triple duelist debut from PRX, but that's okay. They're bringing it out for you once again. The question is, can they get the win here? Yeah, and now starting on the attacking side as well. So Gen.G, they've been banning it since that tough loss against RQ, 11-13, as Ades touched upon. Now they're bringing it back. Now in that game, their defense was, you know, by miles, much stronger. So trying to just get a head start here on the rounds. And guess what? PRX, they favor the attack here with this composition as well. All right, for now, nice and quiet over here at B. So they get into some very deep positions. Flash held at the moment there from Locky as a nice interrupt on the plant comes through. The rush back out. Able to find one, Money out with 2. Meteor up in heaven. Finding 1 before getting taken out. Amazing fast hit coming back in here from PRX is suddenly Munchkin, the last one standing with just a Sheriff in hand. He's looking for some kills, looking for anything here, but with another paint shell as well as everybody hounding him down, he will fall. Devi the only casualty. PRX will once again claim an opening pistol. Yeah, I thought Gen.G might just be going for the delay there with the paint shells and then take that time to clear up back alley once more, but they kind of initiate the retake immediately. And that actually favors PRX as they've already gotten off of the spike plant. They still have all 5 members available. Still good positions from within the site. So Gen.G, we'll see if they kind of reconsider some of those timings, because we know how crazy PRX's post-plant situations can get, especially with Forsaken Juru. Meteor still going to be picking up that Marshall. He's on the jet. Very standard eco buy from him. So otherwise, Charon ready for some close contact, but something swinging in the corners. One of the things that we saw he was so damn good at was shutting down side player snipers, swinging quarters with his Vandals, and finding the headshot instantly. So he does it once more here. Start off this round. Mind Freak hanging back will take a bit of damage, but finds the elimination there on the Lakia. Now with Charon making his way over. I think he's going to have to take Lakia's gun because shorty on the retake probably not going to be the best thing. Yeah, good backup from Forsaken as well. So we see that Mind Freak's pretty low, and you don't want to lose those rifles. So Forsaken going down with the Sheriff is fine. You still have 3 rifles that you bought up. Want to try to keep that in play. And Devi hears that, he's ready for the quick kill onto Charon. That's 2-0 lead for PRX once again. That it is. This is where we saw the turnaround and the streak beginning for Gen.G. So PRX, see if they're going to be able to clinch this conversion on the bonus round, or if Gen.G will be able to get themselves on the board. But really nice hot start there from something. Mind Freak with fantastic anchor, just not allowing them to find any presence around this ramp. Yeah, given the compositions once again, and PRX, the record that they had in yesterday's game, I gotta imagine they have to be looking to throw something out of the book and get this bonus round conversion. You want to get as many on the attacking half as possible. Does it again. It starts with that. He does it again. Swing main, kill player over at screens. Should have heard the footsteps. Starting things off 2-0. Meteor just around the corner. Lakia swinging. They're going to try to double face here. As, yeah, it's not ready for that swing to come back through. It's going down. The rest of the team rotating over towards B, where Charon's still going to be sat. By just kind of dodging around that Trailblazer a bit, and I guess I just didn't see anything at all. No peripheral vision on the dog, I suppose. Forsaken, but that outlaw to use does manage to find Charon. Texture up and half an hour will be able to trade one back.
Mind Freak very quickly replies with a kill of his own. Push out. Bit of damage there on him on yet. Cancel on the flank for now. Means that Meteor does manage to find at least one more. But widely, with the teammates coming through, PRX not going to be concerned about their losses whatsoever. They convert the bonus and start off 3-0. I'm a little shocked at how confident Divide was that the Trailblazers didn't see him. I mean, he just knew exactly the angles that it would be able to scout, especially around the toxic screen. I think that's more so what he was banking on. The fact that, of course, when you're right up against that toxic screen, your vision does get blurred a little bit already. And with all that distraction, you know that the site should be weaker, and that's going to be an early timeout. You got to imagine from the Gen.G side, finally using one. Nah, it's Alex just saying, all right, good guy. Good job, guys. Yeah, he's like, this time I want to tell you, good job for once. Keep this up. Just do more of what you're doing. But yeah, I mean, first time out call that we're seeing from the Gen.G camp, just given how far ahead they were and how much in the driver's seat they were on that opening map, never needed to really pump the brakes. So after dropping that bonus, we're going to start talking about what the game plan is going to be. They're identifying so far. But it's also difficult because at the end of the day, these rounds are starting because something just swings a corner and headshots you. Yeah, I mean, when you're already down one man, and you know, I was almost going to say PRX not really gaining that much more space after something goes into the site might bite them back, but it works out. Gen.G gets a little curious because they still don't have as much information either. Of course, they're also running a double duelist here, so not as much util that you're used to having, especially with the sky changes. I am curious if Gen.G might consider trying not to use the operator too much, right? Don't try to build up to that too much economically, because you might get the first kill, but when you've got the Raze Jet and the Yoru, like, all TPing into sight, that just spells trouble. Oh, I mean, we saw how easily, for the most part, Forsaken was able to deal with those operators as well. Yeah. When he was the one going into the dimensional drift, or just TPing into a position where they suspect the side player was going to be posted up, more often than not, he was coming away with those eliminations. So it could be the game plan that they try to stray away from that. We'll have to just wait and see. ไวเกินอ่ะ to develop. ลืมปรับเสียงด้วยเสียงเบาเลยสิ Now, stack from Gen.G over on the A side, as they are very quickly going to learn that they have gambled. ไวจริง Wow, that's unfortunate. And โอ้ PRX will just wait to have somebody that needs an ult point try to go for the plant. Fun yet finally volunteers. Saying Showstopper's pretty good. I guess I'll take that. And knowing that they had the time as well. Now, I'm going to be curious if PRX all decide to push back out of main, because it looks like that's the idea. They don't want to push any deeper into the site. So PRX, perhaps the idea, not really necessarily going for kills, right? They just want to say, we want to snowball as much as possible. We want to keep the weapons we have. Don't necessarily hunt for kills. If they die to the spike, that's it. Creeping up. Mind Freak finding one. Charon. Off the damage there, gets a nice headshot. Yeah, you're going to want a double stack here. Something alone could be dangerous. Yeah, checking all the way back over towards spawn. Heaven for the time being, not being checked. As Lockett will fall. Charon with another nice shot. Texture as well. Getting some solid damage here. Charon's going to be able to find three. ฝากนักฆ่าก่อน They clean him up. ไม่เป็นไร4-0 แล้ว PRX, they will be 3 able to นิด get กับ up การ more, บุกแบบดุดันของเขา Gen.G doing some ได้ผล damage, ว่ะ recovering some weapons. เอาจริงนะแบบนี้เหมือนเป็นการวัดกันบ้านวัดความสามารถโค้ชจริงๆนะทำกันบ้านมาเยอะเปล่า You're supposed to win the round. Yes, you can buy up to most of your weapons, but giving over those kills and the free weapon upgrades, that allows for the operator to still be อยู่ที่ว่าโค้ช Gen.G ทำกันบ้านมาเยอะเปล่าคอมนี้เล่นไปแล้วเลยเมื่อวาน get back into this first half. ถ้าทำกันบ้านมาเยอะน่าจะมีอะไรบ้างนะเอาจริง Hemlock here to try to back up, heal a bit, but with the dimensional drift coming through, he's just going to have to back away very swiftly. Now the paranoia as well crashing in. They're all in. Forsaken is out มา of เว้ย the portal, and he's got a judge in hand. ดุดันจัด Something is the one. ไอ้มันเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ Munchkin will make his way up into เร็ว heaven. จัด Will be able to take down the enemy jet, but now a 3v4. เร็วจัด Angles try and clear. Divine holding ramp. อย่าให้เสียชื่อทีมใหญ่เว้ย Porting into heaven, still managing to find the elimination there. มามืดมันจะมาสกัดดาวรุ่งหน่อยเร็วสกัดดาวรุ่งหน่อย From the Yoru is PRX. Well, not going to be losing all their ไม่ weapons. ชาวชุดนี้ไม่ดี They pick up the operator themselves. Yeah, you can imagine how you're going to คือคิดว่าเปเปอร์เล็กจะชนะนะ Once you hear that little whisper from the other แต่ชาวชุดนี้ไม่ดี following you all into the site, things get a little chaotic. สกอร์ผิด Have the parallel there to assist as well. That just really sets up all three duelists for a great entry. And I was going to say, overall, this is actually one of the first matches where I felt that Divide had very little impact, but right there, holding that close angle, trying to get back into the scenes himself. เฮ้ยเปเปอร์เล็กแพ้เหรอ Still a purchase coming through, but obviously the operator. ไม่ผิด
thing. Just gonna look to eat some of that damage. As the Trailblazer, nice timing, does get cleared out before it can spot him in position. Flash coming in, Texture on the swing. Not ready for it, ends up getting taken down. Dominance continuing from PRX. No, Gen.G, they can't get too curious about this. I like that they're retaking control of ramp, but that's about all you get. You try to push in through the smoke. That spells trouble. Look at this. I mean, because of the just lack of sound, they're drifting off. They're moving away from this A side. ใจเย็น I don't ดี blame แล้ว them, ดีแล้ว otherwise you're down to a แชทจะได้ 2-2 พุ่ง split, right? So I guess they're just saying, เฮ้ย let's ผิด worst นี่ case หว่า scenario, เฮ้ย we go for a ผิด 45 นี่หว่า take each มันต้อง other, 3-1 ไม่ใช่เหรอ see what they have cooked up. ว่ะผิดว่ะ So I don't blame them, but you're right. I mean, they go for the gamble because they don't hear the audio anymore, and it's going to be once again another free โอ้ site โปรดัก for ชั่น PRX. โอ้โห I ผิด mean, ผิดนะเนี่ย they're นี่อัน having นี้ to fight, but 4-1 they're just นะ saying, เนี่ย okay, well, if we go in for free with no content, we'll take that as เอา well. แก้เร็วช่วยกันแก้สิ Hand off to Montigat. Showstopper now online. ช่วยกันแก้สิ It's Gen.G. How far นี่ do you really push ต้องขอบคุณ to try to get แช this ทนะ going before you just have to เพราะ call ปกติ off ฉันต้อง on พูด it? ผิด It's นะ gonna มีคน stay แก้ true to อันนี้ line. มีคนพิมพ์นะ Sacrificing ดีเลย himself. ถือว่าทำดีครับ The try to make kills up. ขอบคุณมาก Showstopper doesn't come out. Don't find much of anything there, and โอ้โดดสไตล์กลางอากาศโอ้จะรีเทคไม่ไหวเหลือ3 คน standing. Push onto the corner. He's gonna be getting the kill into something. He was down to คนเอาชัวร์อ้าว is all hell though. คนเอาชัวร์ยังไงนี่ Goes into the astral form, sends it the cosmic divide. Mind Freak sends out the paranoia. He tries to swing the wall. TP's in behind him. โอ้โห Heron thinking he was up above. I mean, oh man. the fact สู้กัน that จนวินาที Versal สุด Kara ท้าย thought ว่ะ he would have gone เกือบไป above, แล้ว props to him. I mean, he หน้า knew มา the เฉย best shot he had in that chaotic 1v1 when he was just shrouded in the darkness, but Mind Freak เฮ้ยมันเวิร์กนะมันได้ผลนะเอาจริง I feel like we're getting คือถ้านานๆมาทีอ่ะมันได้ผลอยู่นะสักแบบ1 แมปอ่ะมันต้องมีสักครั้งหนึ่งอ่ะมันได้ผลอยู่นะThey say Masters Copenhagen, we can still look at champions. ใช่ไม่ลุ้นไม่ใช่เป็นเปเลตจริงคำว่าเอาชัวร์มันไม่มีอยู่จริงอ่ะคำว่าซีเคียววินรู้จักคำว่าซีเคียววินปะเปเปอร์เล็กเป็นทีมที่ไม่มีคำนั้นอ่ะซีเคียววินโนเอามันแล้วคนนี้กดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์หน่อยนะครับทุกท่านนะใครที่แบบสะดวกหรือไม่สะดวกก็ตามแต่บางคนดูในทีวีไงก็ถ้ามันลำบากก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ใครสะดวกก็รบกวนนะช่วยแตะปุ่มไลค์ให้หน่อยนะครับ Suddenly these retakes are looking tough. Forsaken just asking for a massage. He's like, I really want to be the super hard carry here. You got to loosen me up a little bit, but ไอเวลาพูดมันได้ผลจริงๆนะแบบเวลาฉันไปดูช่อง YouTube ช่องอื่นเขาจะมีแบบฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับแบบ1 คลิป 10 นาทีมันพูด4 ครั้งอ่ะกดไลค์ในระหว่างนี้ก็ช่วยกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ช่วยกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับก่อนวินที่7จะเริ่มก็ช่วยกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับก่อนที่เปเปอร์เล็กจะยิงก็ช่วยกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับมันได้ผลจริงเว้ยแต่ฉันเป็นคนหนึ่งอ่ะที่ฟังแล้วไม่กดอ่ะแต่มันได้ผลจริงเว้ยคือไม่รู้ได้ผลกับใครนะแต่เวลาฉันฟังอ่ะไม่คิดจะกดเลยแต่เวลาแบบเวลาพูดอ่ะมันขึ้นจริงเว้ยมันขึ้นเพราะฉันต้องพูดไงหรือฉันต้องพูดว่ากดสมัครเมมเบอร์กันหน่อยนะครับมันจะช่วยไหมมันจะขึ้นไหมเดี๋ยวถ้าเปเปอร์เล็กชนะกดเมมเบอร์ให้หน่อยนะครับถ้าเจนจีชนะก็เมมเบอร์ให้หน่อยนะครับมาเฉยอยู่ดีบันชิดก็มาตั้งแต่เปลี่ยนทีมใบนายก็เปลี่ยนเป็นอีกคนเราเป็นคนละคนโดนบล็อกแฟนเป็นช็อตนี้โดนยิงทะลุควันมาดิเทคเจอร์บอกไม่ยอมเหมือนกันโดนเจสันยิงหัวไปจากตอนแรกซีเคียววินกลายเป็นแล้วเจอ2Looks like they think that he's just going to end up snapping back over towards A. Fakes the teleport. Now exits over here at B. ทำไมถึงเลือกที่จะไปเมมเบอร์มาจริงเห็นไหมมาจริงดอทบาริเออร์ขอบคุณครับได้คราวหลังฉันต้องเปลี่ยนคำพูดแล้วไลฟ์ซับไม่ต้องกดเมมเบอร์ครับต้องอย่างนี้วะไม่กดไม่มีกำลังใจทำคลิปคำพูดยอดฮิตเลยมาว่าเจสัน
อ้อมแล้วอ้อมอีกอ้อมแล้วสกิลก็ไม่มีต้องยิงทะลุเอาอย่างเดียวสกิลก็ไม่มีต้องยิงทะลุเอาอย่างเดียวโอ้ทำไมยากมันคือมันเป็นตัวละครโยรุด้วยไงเอาเบมเบอร์มาจริงภูเบศขอบคุณครับภูเบศเราจะได้เห็นชื่อเขียวบ้างทุกวันนี้อ่านแชทไปชื่อเขียวอยู่ไหนเนี่ยโอ้วันนี้ไม่มีชื่อเขียวมาพิมพ์เลยสักคนเลยเนี่ยโอ้เหลือเชื่อนี่เลื่อนขึ้นไม่อ่านยันแบบบ่าย3:57อ่ะไม่มีชื่อสีเขียวพิมพ์แม้แต่คนเดียวอ่ะเป็นไปได้อ่ะสตรีมเมอร์ว่ะเอามาจริงว่ะมาจริงขอบคุณครับเซนเอ็กซ์วงสะท้อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสบายแล้วกดไลค์กดซับกดเมมเบอร์แล้วหลังจากนี้มาแล้วโอเคไปเด็กยังอยู่นะขอบคุณครับคลิกขวาเลยเหรอไปแล้วทำติงใช้มีดไปแล้วพันธกิจเฟอร์นันโดดีเดียนเอสเอฟเฮ้ยไม่ใช่หน้าม้าไม่ใช่เธอต้องลงทุนขนาดเลยเหรอโอเคชื่อเขียวมาแล้วมีชื่อสีเขียวแล้วโหดีใจว่ะดีใจมากขอบคุณมากครับทุกคนดีใจว่ะมันได้ผลว่ะได้ฮะขอบคุณมากครับโอ้ชั่วโมงตอนนั้นซัมติงอาจจะไม่ได้คิดหรอกว่ามันต้องเป็นลูกซองหรือเป็นปืนกลอ่ะมันใกล้ไงก็คลิกขวาไปเลยจบไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนหรอกอ้าวถ้าเราอยู่ด้วยกันอีกสักปีนึงเดี๋ยวชื่อเขียวจะเปลี่ยนเป็นชื่อน้ำเงินแทนแล้วกันเราอยู่กันมาจะปีแล้วปะเอาเขาสนับสนุนไงสนับสนุนก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงทุกคนอันนี้กำลังใจจริงแค่มีคนดูกำลังใจจริงป้าชัววินซีเคียววินแบบนี้มันจริงแบบเนี้ยมันเป็นแบบตั้งรับด้วยเลเยอร์อ่ะมุมแมปอ่ะมันกันง่ายนะแต่ตั้งแต่ไอ้คอมไวเปอร์ที่แบบว่าฮิตมาโอ้โหอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นด่านบุกเฉยเลยอ่ะถ้าไม่ขอดู Watchparty สวิตไทยแลนด์ไม่ผ่านมันเป็นลิขสิทธิ์ครับเขาเซ็นสัญญาดิมันคือมันไม่ได้อ่ะเอางั้นแล้วกันย้อนหลังได้นะเอาจริงย้อนหลังได้นะเอาไม่ล่ะดูไม่ล่ะย้อนหลังอ่ะถ้าไม่ชนกับการแข่งรายการใหญ่เดี๋ยวทำย้อนหลังให้อ่ะแบบนี้โอเคป่ะคู่ใหญ่ๆเปเปอร์เล็กแผนทีมเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ถึงขั้นเยอะแต่มันแค่ตอนแรกมันก็แปลกๆอยู่แล้วไงแล้วพอเปลี่ยนตอนนี้มันไม่ได้กลับเข้าที่เข้าทางแต่มันแปลกกว่าเดิมประมาณนั้นนะอ๋อมีซุปเปอร์แชทด้วยครับเรียลเชียนทีขอบคุณครับมาแล้วมีเดอร์ตัวคมเฮ้ยtexture นี่มาตั้งแต่ปีที่แล้วปะหรือว่าเขาเพิ่งมาปีนี้นะทำไมฉันรู้สึกว่า texture ทำไมไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นคนแบกปีที่แล้วเลยอะเขาแบกมาตั้งแต่ปีที่แล้วป่ะหรือว่าเขาเพิ่งเข้าขอบคุณครับไม่อ่านมาได้ดีมันว่าอะไรวะคือฉันไม่แน่ใจว่าอ่าน mileage หรือว่า miles มันคือ miles ใช่ไหมใช่แหละขอบคุณครับมาอยู่ GE อาจารย์ไก่ปูขอบคุณครับซุปเปอร์แชทยักษ์349 บาทแพ้ทิปปี้หันไปดูซุปเปอร์แชทแป๊บเดียวโดนปืนพก They have been clawing their way back into not just maps but entire matches and phases of this entire kickoff tournament to stay alive off of these thrifties, off of these 4v5s, 3v5s, things like that.
อยู่ดีๆก็มาเฉยอาจารย์ไก่คืออะไรตึงดิจะไม่ตึงอีโคได้ไงเมื่อวานน่ะเจนจีอ่ะตึงอีโคคือปืนพกตึงจัดหลายวินน่ะPRXโดนไปเยอะถ้าว่ามอนไม่เหมาะส่วนตัวดูฟอร์มแล้วรู้สึกการเอามอนมาไม่ได้ทำให้ทีมดูดีขึ้นผู้เล่นดีแต่มันไม่เหมาะสรุปแก้สกอร์แก้เป็นอะไรอ่ะเฮ้ยTexture arriving through Ben will be able to take out the buy. That's the spike now stranded. Mind Freak has no choice but to swing it in front of fight. He'll go down. ก็จาก 7-1 ถ้าเกิดว่าไม่โดนอีโคเป็น 8-1 แล้วก็จะมีปืนไปเล่นและอาจจะเป็น 9-1 ไม่โดนอีโคตัดจังหวะภาพเดียวกับPRXเลยPRX โดนอีโคตัดจังหวะโอ้ยชื่อดูเอลิสไม่ต้องเอามาแล้วเปล่าเอาก้ากลับมาไหมก้าซิกเกอร์เรตเอาก้ากลับมาใครที่กดไลค์กดซับกดเมมเบอร์ซุปเปอร์แชทหรือใดๆก็ตามขอให้ไม่โดนโฆษณาบ้าแต่ใครที่มีพรีเมียมนะไม่โดนอยู่นะก็ดีก็ให้ทุกคนสมัครพรีเมียมแต่ตะโกนทำไมjust everything in the entire professional Valorant ecosystem. This is going to be his first time playing at an official tournament during the regular season. For him to win a title of Pacific Kings would be PRX ถ้าตบ PRX นะตบ PRX ตบDRX คือตบท็อปทีมอ่ะ S บวกอ่ะถ้าตบได้นะไป next station ก็แชมป์มาสเตอร์อ่ะof this grand final. See what happens. So there's still plenty more Valorant to be played. PRX still out in the lead by 4 rounds. Gen.G want to try to claw that back. ไม่แต่จริงๆนะโดยส่วนตัวแล้วถ้าว่าเปเปอร์เล็กอะเอาดูลิสต์มาดีแล้วจริงมันคือสไตล์ทีมมาดิเม็ดเดียวจริงชิงจังหวะตัดเม็ดเดียวคือdown to 48 but kill is not found โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทีมเกาหลีเอมมิ่งมันระดับนี้เลยเหรอเก่งมากเลยนะคือเอมมิ่งกับ PM จะไม่เหมือนกันครับการ PM คือการที่เราวางเป้ารอแล้วรอคลิกอย่างเดียวไอ้เมื่อกี้มันไม่ใช่ PM นะคือเขาเล็งที่อื่นอยู่ศัตรูออกมาอีกที่หนึ่งเขาหันไปยิงไอ้แบบนี้คือเอมมิ่งที่แบบดีอ่ะเม็ดเดียวอะไรวะเนี่ยประโยชน์เหรอก็ได้จากอาจารย์ไกลนี่ไง349 บาทซุปเปอร์แชทกดหัวใจให้ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับไปเด็กอย่าลืมจิบน้ำนะครับเลิฟขอบคุณมากเลยฉันต้องเรียนรู้ที่จะขอผมปุ๊บแตกปั๊บเลยแตกปั๊บเลยแตกsomething เก็บ4อ่ะโอ้อาจารย์ไก่โอ้โหคนกดไลค์อย่างเยอะคนกดไลค์อาจารย์ไก่อย่างเยอะแสดงว่าชอบชื่อเนี่ยใช่ไหมชอบชื่อไม่คิดว่าอาจารย์ไก่เป็นหน้าม้าหรอฉันอาจจะให้เพื่อนตั้งชื่อว่าอาจารย์ไก่สมัคร YouTubeมากดซุปเปอร์แชทไม่คิดว่ามันเป็นภาพนั้นหรอวงการนี้มันอยู่ยากนะThat's now on Forsaken, starting off his last round of the half very quickly, rushing forward, judge in hand, he finds Karon, swinging around the backside. เริ่มดุดันเปเปอร์เล็กเริ่มดุดันกลับมาดุดันอีกครั้งอีโคเปลี่ยนชีวิตจริงว่ะจริงนะเฮ้ย something
ชงเชงมีดปักกำแพงทำงานเก่งมากเลยเหรอฉันต้องเริ่มทำแล้วใช่ไหมวันไหนที่คนดูเยอะๆฉันต้องเริ่มทำเพื่อที่จะโอ้มันไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้ไหมจริงๆแล้วพูดก็พอปะชี้หรือต้องทำให้เป็นตัวอย่างทำให้เป็นตัวอย่างบอกว่าเนี่ยทุกคนมากดไลค์กดซับสมัครเมมเบอร์นู่นนี่นั่นแล้วก็เอาแบบหน้าม้าสัก10 คนอ่ะกดมันจะเกิดอุปทานหมู่ปะเป็นไปได้ปะทำไมนั่นแหละคำถาม8-4โอ้ยโอเคGen.Gโอเคสำหรับเป็นเล็กกันยากครับกันยากถ้างั้นเอาไลค์ก่อนไลค์กับโฆษณาก่อนใช่จิตวิญญาณใช่มันจริงๆนะมันเหมือนเมื่อก่อนอะทุกคนมีใครทันทอล์กวะทันกันไหมทอล์กมันอาจจะเก่าหน่อยนะแต่ถ้าเชื่อว่าเด็กหลายคนก็เล่นทอล์กนะคือทอล์กอะมันจะมีส่งของขวัญนะแล้วมันก็จะมีแบบทะลุอะทะลุไปห้องอื่นอะแล้วคนก็จะแห่กันว่าเฮ้ยมันอะไรกันวะมันทะลุอะไรกันวะแล้วก็ชงเฮ้ยส่งดิส่งดิส่งของขวัญดิอะไรประมาณนั้นแล้วก็แบบมันต้องเรียกว่ามีอะไรเป็นแรงดึงดูดล่อตาล่อใจต้องล่อตาล่อใจนิดนึงแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะคนที่แบบทำทอกอะทำไมต้องกดเอฟเฟกต์เหมือนกันทุกคนเลยวะตีฉิงตีฉาบเสียงหัวเราะอะไรของมันอะเหมือนดูรายการซิทคอมอะทุกช่องใช้เอฟเฟกต์เดียวกันหมดหน้ามารายงานตัวมาได้ไหมเท็กซิโต้ขอบคุณครับอ่านว่าอะไรเท็กซิโต้หน้าม้ากดไลค์ให้หน้าม้าหน่อยขอบคุณครับขอบคุณมากครับมันต้องมีอะไรล่อตาล่อใจอย่างเช่นแบบถ้าเกิดโอ๊ยเธอจำได้เลยตอนนั้นถ้าส่งอะไรวะอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันราคาประมาณแบบ50 บาท40 บาท1 อันวิดพื้น1 ทีมันส่ง1,000 อันเฮ้ยบอลเหมือนจะกันยากนะแต่มอนเอาไป2นะถือว่าไม่แย่ครับถือว่าไม่แย่กลับเข้าสู่เกมนิดนึงแล้วกันนิดนึงกันด้วยกระสุนปืนไปเปเล็กกันด้วยกระสุนปืนแครอนโอ้โหเจสันมาอย่างไกลได้ทามมิ่งอุ้ยได้อยู่ในมือถือเชลิฟครับเลือด70ทั้งคู่แต่งหญิงใช่5 ทะลุแต่งหญิงอุ้ยกึ่นเจอกึ่นกว่าเขาเดินมากะจะกึ่นนะเมื่อกี้เดินไปซีทีกะจะเซอร์ไพรส์นะ Onion still has a statue in that corner, and you just don't suspect it in the pistol round. Especially after, the guiding light hits, you see one person flash. ตอนนี้ TikTok ทำเยอะเฮ้ยมันได้ผลจริงแต่ฉันแค่รู้สึกว่ามันใช้คำว่าอะไรดีวะไม่รู้อ่ะมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะเกือบยิงมุนวอลไม่ตายเรื่องปกติครับมันยิงยากไม่รู้ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะคือแบบทุกคนแบบโดเนทมาให้ครบ100,000นะเดี๋ยวจะแต่งหญิงอะไรแบบเนี้ยคือมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะมันแบบแปลกๆอ่ะแค่นั้นเองแค่รู้สึกแปลกๆบางคนอาจจะไม่แปลกก็ได้มาอีกแล้วว่ะเจสันกับเอาลอของเขาได้ปืนพกอะไรก็ดีครับสับเปเปอร์เล็กขายวิญญาณอะไรหรอมาแล้วเอาหรออ้าวไม่ไปแล้วเหรอถอยเลยว่ะแล้วก็พีคต่อเอาโล2 คนด้วยครับซัมติงเจสันครับช็อตนี้Lost the specter, not going to be too big of something. 2 bullets, 2 kills.
แล้วเขาซื้อปืนเชลิฟกี่คนโอ้ซื้อเกาะใหญ่ไม่ได้ซื้อเกาะใหญ่ไม่ได้ทำอะไรนะซื้อเกาะใหญ่4 คนอะคือตา2อะถ้าซื้อเอาท์ลอว์อะมันทำให้ฝั่งตรงข้ามบังคับเล่นเกาะใหญ่ราว3เพราะฉะนั้นถ้าราว2ทีมที่แพ้ในปืนพกซื้อเชลิฟทุกคนราว3ต้องเกาะเล็กครับแล้วถ้าราว3เกาะเล็กมันจะโดนเอาท์ลอว์ไงเหมือนบังคับให้ซื้อเกาะใหญ่อะเนี่ยซื้อเกาะใหญ่หมดเลยสุดท้ายโดนปืนอื่นยิงตายครับโดนปืนอื่นยิงตายโดนปืนอื่นหมดทีมเอารอส่งผลต่อการเล่นในการแข่งไหมมันแพงไปอ่ะส่วนตัวคิดว่ามันแพงไปมันเอฟเฟกต์เยอะนะแต่มันแพงอ่ะก็ดีนะการมีเอารอมาในเกมมีปืนแบบนี้มาก็เพราะว่ามันโอเคเลยนะมันทำให้แบบว่าคนเริ่มคิดเยอะขึ้นที่จะซื้อเกาะเล็กครับเริ่มคิดเยอะขึ้นอ่ะจากที่แบบเมื่อก่อนคือซื้อเกาะเล็กกันไม่พักตอนนี้เริ่มลังเลแล้วเกาะเล็กดีป่าวะเกาะเล็กโดนเอาลอยอีกแล้วเนี่ยดูคารอนดิคารอนซื้อเกาะใหญ่แครอนบอกว่ามาเหอะเอารออ่ะใช้โกสกับเกาะใหญ่อ่ะเอาดูดิเอาthe gate crash back as well and it's things like this that'll really start to make you เดี๋ยว800เกินไปเอาแบบเท่าการเดียนได้ไหมเท่าการเดียนไหมมันรีโหลดนานครับข้อเสียโหลดนานจริง2,000 ท้วนจะถูกไปครับเพราะว่าบูลด็อกมันจะถูกกว่าบูลด็อกคือมันต้องแพงกว่าบูลด็อกคือมันถูกบังคับว่ายังไงมันก็ต้องแพงกว่าบูลด็อกมันจะถูกกว่าไม่ได้อาจจะอยู่ในเรทราคาใกล้กับการเดียนครับการเดียนมีคนซื้ออยู่แล้วเพราะว่าวินที่เขาใช้เกาะใหญ่แล้วเงินไม่ถึงเขาก็ซื้อการเดียนจริงๆแล้วเอาการเดียนอะให้ราคาเท่าบูลด็อกแล้วก็เอารอไปเป็นราคาการเดียนเพราะว่าถ้าการเดียนกับบูลด็อกราคาเท่ากันใช่ว่าคนก็เลือกนะไม่ใช่ทุกคนที่เลือกการเดียนนะเพราะการเดียนมันยิงยากครับการเดียนมันยิงยากปรับบูลด็อกให้ลั่นไวกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยบูลด็อกลั่นไวกว่าเดิมแล้วราคาเท่าการเดียนคนจะได้เริ่มคิดว่าบูลด็อกหรือการเดียนดีวะโอ้ยกันแบบดุดันกันแบบกระสุนปืนอย่าบอกนะตีไม่เข้าเลยอย่างนั้นเหรอฮะตีไม่เข้าเลยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเอาว่ะมาว่ะบรรยากาศทีมเปเปอร์เล็กเหมือนเดิมว่ะไม่มีอาการอะไรแบบไม่ได้ขนามือพี่เลยแบบก็แบบแรกก็ตามนั้นเฉยๆครับมาว่ะค่อยสมกับเป็นเปเปอร์เล็กต้องแบบนี้ในหนุ่มม้ามืดแต่ม้ามืดมันก็มีสิทธิ์นะจริงรีแคปกันหน่อยเมื่อกี้ตั้งแต่พูดไปว่าขอเมมเบอร์ขอนู่นขอนี่มาเยอะอยู่นะโหทำเป็นเล่นนะทุกคนเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าขอนู่นขอนี่ขอไลค์ขอซับขอเมมเบอร์ขอกดโฆษณาขอทุกอย่างอะนี่เดี๋ยวฉันดูให้วันที่สตรีม10 ชั่วโมงคนดูเยอะ
play, right? Yeah, you've got the double duelist here for the side of Gen.G, but they don't seem nearly as comfortable with the speed of play. วันนั้น The only thing you really have is Astra Gravity Wells, and just ได้ relying มา on ประมาณ that, it's not really that great against the Oru because he can TP out of there. You're not really catching anybody else, you know, because they're so maneuverable, they're so fast with the jet and the raid. So you're not getting a lot of value out of that pick. So definitely something that I think if there was more time for Gen.G, if they had the ability to really workshop this map a little bit more, they could. ถ้าคนดูเยอะขนาดนี้ชั่วโมงละ250เหลือจะเชื่อเดี๋ยวดูวันที่สตรีม3 ชั่วโมงนี้ I frankly think just not enough time to really try something different. วันที่ทารอนนี่ว่าวันที่ทารอนเจอ DIX เพราะอันนี้คนดูเยอะ2 ชั่วโมงใช่ป่ะดูให้แต่ว่าคนต้องอยากรู้คนต้องอยากรู้แน่นอนวันนั้นกดโฆษณาได้ไปเท่าไหร่สตรีมไป2 ชั่วโมงคนดูเยอะมากเลยโอ้ยวันนั้นโอเคอยู่ครับได้ประมาณ1,000 นิดๆเพราะคนเยอะวันนั้นคนเยอะจริงวันทารอนอ่ะมันเป็นที่มันน้อยจริงๆมันต้องเยอะกว่านี้ครับมันน้อยเพราะว่ามันเป็นเทรดมันต้องแบ่งลิขสิทธิ์หลังจากจบสตรีมอ่ะถ้าใครดูย้อนหลังหรืออะไรเงี้ยมันจะไปที่เจ้าของลิขสิทธิ์ซึ่งอะไรก็ได้ไม่ติดหรอกจริงๆเราทำแค่เพื่อคนดูเดี๋ยวคือตอนนี้ฉันกำลังหาซับเพื่อมาเปลี่ยนเซตอุปกรณ์คอมทั้งหมดถ้าใครที่ดูสตรีมเนี่ยน่าจะได้ยินเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ววะใช่ไหมได้ยินตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคือปีที่แล้วอ่ะประมาณช่วงปลายปีฉันบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเซตทั้งเซตแล้วจะขายเครื่องนี้เนี่ยมีจออยู่3 จอใช่ปะอุปกรณ์ทั้งหมดอ่ะขายหมดเลยเก้าอี้แบบทั้งหมดเลยอ่ะไม่ก็ขอดูก่อนว่าขายได้ไหมคืออุปกรณ์สตรีมมาอาจจะไม่ขายคือเซตคอมจะขายหมดเลยที่ไม่ขายอ่ะเพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันมีแต่ขาดทุนกับขาดทุนอันนี้เรื่องจริงคือการอัพคอมอ่ะตอนนี้ไม่น่าใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่เพราะมันขาดทุนครับไว้ถึงเวลาที่แบบคือโต๊ะขายไม่ได้ครับบิวอินนะดิเอาไหมอยากได้โต๊ะไหมมีโต๊ะอย่างดีอยู่ตัวนึงอะโต๊ะที่ตอนไปใช้ที่คอนโดมีอยู่ครับโต๊ะปรับระดับแต่ตอนแรกว่าจะเอามาใช้เองไงต้นทองขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมีเมมเบอร์แล้วเอาสักแบบฉันต้องตั้งเมมเบอร์แล้วนะมันจะต้องมีแบบตั้งที่แบบว่าตอนนี้มีกี่คนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกดเจ็ตอ่ะไม่รู้ว่าใน YouTube มีไหมตุ๊กตาคอมกี่หมื่นไม่รู้จะขายเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปเช็คราคามือสองก่อนแต่เครื่องนี้มันประมาณเฉพาะตัวคอมอ่ะประมาณ 75,000 ถึง 80,000 นะครับประมาณ 80,000 บวกลบ 5,000 จำไม่ได้แล้วประมาณนี้แล้วก็จอประมาณสักแบบ 16,000 17,000 แต่ตอนนี้จอน่าจะราคาตกเยอะมากเพราะว่ามัน240 เฮิร์ตซ์อ่ะตอนนี้มันไม่น่าจะราคานี้แล้วป่ะอันนั้นตอนที่ซื้อคือจอ240เพิ่งออกIt could look really great. I mean, Meteor had some of his moments as well. Maybe not quite as outstanding. So there's that slight difference. But as we go into the next map, right? I mean, I still feel as though like PRX aren't out of the woods. As a fan, I'm going to say that. Like, PRX are not out of the woods yet because this is a Gen.G that's starting to wake up. Meteor's going to go back onto that Killjoy Sentinel role. Their Guardians, their Sheriff shots, Gen.G pulls off are still really freaking scary. And as an analyst, I will just say that I think Coach Solo really has something cooked up. Yeah, definitely. And, you know, just to recap the stakes here, whoever wins today, both of these teams are going to Madrid. Whoever wins gets those really valuable points to qualify them for champions, which is back here in Korea this year. I can tell you right now, the audience, you stepped into there earlier. A lot of them are here for PRX, but even more of them are here for Gen.G. Even yesterday, apparently, with all 3 Korean teams playing, a lot of people are actually supporting the underdogs, Gen.G.
Oh yeah, the Gen.G fans have really come out. Players like Munchkin that have been playing for a really long time across multiple different teams, multiple different regions, Meteor as well. You know, bringing a lot of those fans over, you know, from the hype that they were able to generate over in Japan in particular, now coming back to Korea, coming home. Now, all those fans have kind of coalesced around them. They are so loud out there right now. Like, I went down there for a second just to scope it out, and every time Gen.G was doing something good, it went bonkers. ไม่มีอะไรขึ้นเลยอ้าวนี่ไงมันขึ้นแล้วอ๋อมันขึ้นอย่างนี้ Inside there right now, and I really wish I was down there. And while all Korea Valorant is here to witness the show, อ๋อแล้วมันบวก1เลยอ๋อบวก1เพราะมีคนมาเลยอ๋ออย่างนี้เองขอบคุณครับซูชิคุงเนทโนเมอร์ซี่เดี๋ยวต้องปรับก่อน It definitely looks great. Again, triple duelist. It's amazing, especially with how Forsaken plays and really pushes back Gen.G in some of these rounds. I think William was talking about it in the first half that so many times PaperX just kind of had free sights because Gen.G were, you know, respecting some of these maneuvers. Gen.G wanted to try to go in for some of these retake scenarios. There was like a little clutch from Mindfreak coming through as well against Karen of all things. Like Mindfreak is starting to, you know, wake up and show, come back to peak form again. That's the PaperX that we all know and love. Yeah, I mean, Gen.G here just, you know, wasn't able to really play the style that they want. They can't really slow PaperX down at all, and you know, they have to try to spread the map, and then they can't react to things as fast. ตอนนี้เรา 4% แล้วเว้ย were rather slow. Their ability to get information not that great, even with Locky on that sky. So things just I believe not really playing into what you expect สักวันนึงแหละครับ with the typical PaperX. นี่มาเลยซูชิคุงเนทโนเมอร์ซี่ You see those duelists, you see them bring out that firepower. As we go back in towards Lotus, that's to think about. มันจะไปถึงยังไงวะ1,000เอาจริงโอเคตอนแรกเขาไม่ได้เล่นเลยนะตอนแรกซัมติงเล่นอะไรอ่ะ He's hovering. I don't know if he's locking it in yet. 3 day to go เฮ้ยเดี๋ยวฉันว่า3 day to go มันบ้าไปแล้วอ่ะI mean, why not? He was Jet before, but if you go into arena, ทำเป็นเป้าดีกว่าแต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ว่ะ3 day to go ได้ตลกแล้ว3 วันพันซับนี่คือบ้าแล้ว You know, make things work really nicely for the side. PaperX was seen on Ascent before, and I'm not too surprised that they're going to lean into this. เดือนนี้เดือน200ก่อนแล้วกัน Change versus the last time. Maybe something will give Gen.G a little bit of a different look because Gen.G looked really good on this map last time. I am so excited for this Lotus. It's going to be a brand new game for these เดือน two teams. 3 ก็ We're going to go over to our casters. We're going to break it all down and talk about all the action. Thank you very much. Here we are. It's back. It's back. The Reina, but a much different look. อย่างนี้พอเป็นไปได้ไหม PaperX this time around. Still not opting to play. ดูดีดูมีความเป็นไปได้ขึ้นเยอะเลยว่ะ Now we go over to Lotus and they say, hey, you know what? Why not? โอ้ยถ้าช่องใหญ่เขาหลักหมื่นครับช่องใหญ่ซับสคริปชั่นเขาหลักหมื่นหลายหมื่นwas with the double duelists of Jet and Raze, you can just power your way through that C-Sense setup. A lot of other teams have been having trouble with that. Now with the Reina, you basically have to send Monyet in on an island again if you want to go to that site. But of course, again, lots of flashes, lots of projectiles to distract when you're trying to go through the opponent's toxic screen. Okay, looking for the creep across, but they do get มันบังปะบังจอปะทุกคน He and Meteor together to be able to hold the line, finding 2 kills. เกะกะไหม Forsaken trading 1 back, and now Texture arriving around from behind, but gets the tink. Eliminations. Good damage is dealt. With the heal available, go ahead and just try to top them back up. So health will return up to 100. As for now, PaperX not really leading the Yeah, a little scared, especially with that deep push from Texture and มาแล้วอาจารย์ไกลมาแล้วขึ้นไหมเนี่ยมันขึ้นไหมเนี่ยอันเนี้ยโอ้ไม่ขึ้นด้วยเพราะมันเป็นจังหวะขอบคุณครับ PaperX just got noise trying to just make sure that they're not exposing themselves, trying to stay huddled. อาจารย์ไกลมาแล้วครับเมนสปอนเซอร์สตรีมนี้แล้วทีมไหนทรงดีเนี่ยทีมไหนก่อน They are in the clear. It's not as much utility for the retake though, whereas PaperX, they have everything to push out if they get an inkling of Gen.G approaching close. จริงๆแล้วอารมณ์คอมเปเปอร์เล็กนี่
เอ้ยคอมเปเปอร์เล็กก็ใช่เห็นบ่อยนะจริงทุกคนไม่คุ้นๆบ้างเหรอคอมเปเปอร์เล็กนี่เห็นบ่อยจัดเลยอะในแรงบ่อยจัดเลยอะขับแรมซับไปมันชินเก็บ4 คิว 4 ลูกแก้วเต็มเมตร5นะกับเลือด4โอ้ขอบคุณครับเบรมคุณสนับสนุนตำบลมันไม่ขึ้นน่ะทำไมอ่ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะ It was good. It was meant to keep Karen at bay, but Munchkin is just able to push through the smoke at the right time, catch a sight of Forsaken at the last minute, and picks him off through the smoke. เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่เลยอ่ะ of the crowd here at the S Factory in Seoul. Oh, but look at this. PRX. อะไรอ่ะ Oh, it's here. Saw him going forward yesterday with a lot of success, but now the force buy coming back in once more. Gen.G. Have they accounted อะไร for วะเนี่ย this? เดี๋ยวค่อยแก้แล้วกัน Well, they certainly know about it now. ฟอร์ดว่ะ Take down the outlaw as well. That's ฟอร์ดว่ะเอาแล้วเสีย1 วินไม่พอมันจะโดน2นะ Spraying away, swaps over the weapon. Continuing to just pump bullets through that toxic screen. Line freak tagged up just a hair here. Answering back with some of that bulldog fire, but so quickly. ฟอร์ดมาแบบเงินไม่เหลือ Shut down here is this force buy. แมป2ครับ Karen now saying, you know what? I like the outlaw. เอ้ย I will use it. แมป3ครับแมป3แมป3 Just a warning shot. Swing in, mind freak gone, texture still nearby. ไม่น่าแก้ตัวเองเลยว่ะเอ้ยแมปนี้แมป4ครับแมป4 Just back off. Just trying to draw him in as backup arrives. Okay, Texture a little scared. He's a little trapped with only 10 HP. ก็ถ้าฟอร์สมาแล้วชั่วโมงนี้คงไม่ต้องเซฟแล้วล่ะมั้งก็ให้มันจบตรงนี้ Is all it's going to be is Gen.G taking the first 2 rounds here on Lotus. It's a good start, and I am curious. I mean, sure, going for a curveball on the force spy, it can work. But when you're going up against the likes of Viper, a Raze, a Killjoy, where you can just get so much chip damage done to you before you even reach the site. Surely PRX will reconsider that in the future against other teams, or maybe even if they face Gen.G once again. As this is a map that Gen.G has felt very confident on throughout this entire kickoff. มีดิมัน1 เท่าอ่ะมันอย่างน้อยมันก็แมป4แล้ว PRX paranoia sent their way. H.L.'s just driving them out and over towards Meteor, who's got the outlaw in hand. Finds 2 kills, just a classic for the backup here, and not really anybody to try to bail him out. ไม่ถอยด้วยไม่ถอยด้วย Already managed to push forward and take him down. Weapon is grabbed with Munchkin, finding him. เอาว่ะ swapping back over the sheriff. เอาว่ะดุดันว่ะ Kill here. Swiftly shut down by Lakia. เฮ้ยแต่จริงๆ5 แมปเป็นไปได้นะเพราะว่าแมปนี้ Gen.G น่าจะดูดีกว่าแล้วก็แมปบายPRXน่าจะคัมแบ็กโอ้อย่างนี้5 แมปมันเนี่ยอาจจะ5 แมปนะ these 2 rounds, and if that's the comms that we're going to continue to see, Gen.G should be able to go right back up to 2 points. And the Meteor calling for the outlaw really wants to continue using that. I mean, it's a good pickup for the Killjoy as well, right? I mean, we've seen some of the pros talk about it. ก่อใหญ่แล้วนี่ไง Turret, the Nano Swarm, everything, even the Alarm Bot assisting for those 1-shot kills. Gen.G's ready for this. Something trying to rush in. Does manage to catch Count by surprise. Gets a kill on the texture as well. Takes a dismiss back. เฮ้ย Mind freak. ได้เฉย Comes up with 2 more, and suddenly it is just Meteor by himself. It is nice to see the dismiss be a work of art once again. It's creating such a distraction. Just right up here against the smoke. Here's the run forward. Instant headshot from Meteor, but let's go now. Pull back. Wait for the reload. ไมฟิกโดนทีเดียวตายครับส่วนดาวัยเลือดเต็มอยู่สบายใจได้ Trailblazer at the ready here. แมปนี้ใครชนะมีผลอะไร Seeing what he can spot. So far it's just the turret. ถ้าไม่รู้จะตอบว่าอะไรเลย Managing to avoid getting detected here. ก็ชนะอีก1 แมป Push downstairs. ได้ไหม Double swing could be brutal for him. Spots 1. Oh, worked down at 12 HP. อุ้ย Snaps over, finds him. The shot barely misses. ถ้าเมื่อกี้โดนนะ
ถ้าเมื่อกี้โดนนะ Meteor, can he do the impossible? The tap onto the spike, trying to see if he gets any aggression out of Devi whatsoever. But Devi, stalwart, stays still, gets the kill. But good lord, ช็อตกระโดดเมื่อกี้หน้าตายจัด he will barely survive. ถ้าแบบปาฏิหาริย์เกิดคือมันเป็นไปได้ไง เพราะการกระโดดคือการโผล่หัวไง I'm real scared when Meteor got the first shot, but this is why you use Arena. If you're able to get those first kills, create that aggro, and then the rest of your team can follow up once again at a cross angle. แต่จริงเลน่าไปอยู่ตรงนั้นได้โดยที่ชาร์จเป็นไปได้ยังไงวะเลน่าไปตรงนั้นได้ยังไงวะเมื่อกี้ซัมติงไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะคือไปถึงทีเข้าทีไปเทคเจอร์ยังไม่หันกลับมาเลยอ่ะcritical ultimates available for Gen.G. Lakia get his way downstairs. Smoke about to dissipate. Pulls back around the corner. Very deep angle. อู้อ้าวโอ้อาโซ Everybody stacked up on the inside here for PRX. อ้าว Damage onto Divide through the wall there as he tried to take that orb. ซับกูมันขึ้นยังไงเอาขึ้นช้าแต่ขึ้นนะ Managing to find the cover and kill. Now the neural theft infested. Meteor. Hanging out backside, slot, pulling up the angle, right as they come swinging in. ยิงลูกกระตาตาย Cleared out Monyet, coming up with one. Lakia pushing forward, but he's full blind. The classic from Monyet with that vulnerability as well, going to allow to get the elimination and texture. But the operator can do nothing more but sit back, maybe try to find an exit frag, but needs to hold on to this op. You know, I was just thinking about it as Devi was trying to go for that ult orb as well. With the Arena now, you've got 3 agents on the side of PRX who don't really rely on their ultimates too much. You're not really looking at those ultimates to turn an entire round, on its head. Sure, Neural Theft does help a lot if you're able to get the first kill. But outside of that, and yes, Arena with the Empress can go for some insane clutches, a lot of aggro, but again, not things you're building set plays around. It's curious that they're using that on a map like Lotus where you can try to greed for those ult orbs on the attack. Maybe just trying to say that we want to go up slowly up to the site just like they did on A. Ignore that C site that has been difficult to break through against Gen.G's setup and continue to play around that revolving door with things like the Lear. ฉันกำลังคิดอยู่ว่ามันตั้งรับยังไงวะคอมเป็นไปเลยอะเฮ้ยวันนี้รู้สึกแปลกๆมาแปลกๆขออนุญาตปิดไฟได้ไหม Operator obviously still held over from texture, but the rest of the buy likely going to be some sheriffs, maybe. I'll force up on something like a Marshall. I'll just wait and see what they have, but very nicely taken. ไม่ใช่ไฟห้องเป็นแค่ไฟส่องหน้าเฉย And okay, looks like a hero. ไฟที่แบบ in the hands of Meteor. ไฟที่ทำให้ดูดีขึ้นในกล้องช่วยปะปิดไฟแล้วมันต่างไหมเนี่ยโอ้ยถ้ารู้นี่ปิดนานแล้วดีกว่าเปิดทำไมวะเนี่ยใช่ไหม Once again, PRX looking to just send it over towards A. Yeah, the showstopper this time, it can be even quicker going in through tree. Nightfall at the ready, Lakia. Ooh. Tap here, to the great headshot, finds one, but Mind Freak answering back in kind, helps take อันติในวินที่ศัตรูอีโค Now 3 players left, and Munchkin caught, trying to work his way down rope. Creep in, spotted. Meteor actually tucking below the spray there of something. Avoids it, but eventually is sussed out. Ends up falling, and now it's down to Karon to see if he can deal any additional damage here. And he can. ใช่สงสัยไงก็เลยถาม Gonna stop him before he can start heating up. PRX tie us up 3-3. Karon once again proving though that he's not a guy that อันติเลยจะไม่ได้ควักกระเดเมื่อกี้ That was really anybody's shot there if they kept ปัญหามันคือมันต้องควักก่อนไง So keep your eye on that new recruit. We've had so many successful new recruits here at VCT แต่มุมอันติในทีไม่ดีเลยว่ะไม่ดีคือหลังคาเตี้ยทางแคบกว่ามันจะพร้อมยิงอ่ะไม่เวิร์กWe're piecing together the true PRX one piece at a time. We've got the Arena, we've got the Odin. Now they're very well aware of this. One trying to back away. Take some safer positions outside of the A site. Munchkin setting down that bite. Lear going to be cleared out. Just delaying the Trailblazer for a bit. Dive in should clear that close left side. The Nanoswarm still here. That's been the real bane of it. The Poison Cloud into the Nanoswarm, and just one Snakebite still on hold. That's good enough.
No one's biting that shadow step. There's still two members in the side of C, and PRX is not exactly aware of that. I mean, it's effectively 3 players here. You still have Lakia lingering around Waterfall. Tap onto the door. We'll make him rotate maybe back over towards this B site, but for now it is going to be Karon who's looking to intercept all of this aggression. ถูกไซด์แครอนแล้วยังไงโดนไล่ Shots exchanged. Karon getting the worst of it. Now down เกือบตาย HP. 2 health remaining for him as Mind Freak TP's in the drop. Mind Freak's been hit. Prowler not หาไม่เจอ As he swings out, he finds one. Karon somehow coming away with a headshot. Does manage to shut him down. Now the shift. PRX working their way over towards C. The Nano Swarms, the alarm bot still available. Karon as well. Also going to be TPing over. He just wants to buy time. It doesn't matter if he's low on health. The Nano Swarm should be enough to help him peek out just one more time. 12 seconds remaining. Spike still being brought forward. ต้องวางแล้วครับซีไม่มีทางเลือกแล้ว Swing onto the corner in towards Waterfall. Something finding one, but texture. มั่นใจมากอะ There's the เทคเจอร์ Odin spray. มั่นใจมาก Now it's all on Munchkin. There's at the ออฟ camp. แล้วไงวะ This Odin is going to prove to be a pain in the rear for him. Jump up on Yet, taking a high ground position. And a little bit of damage there. I mean, Forsaken knocked down to 6 HP. จนด้วยเอาจริงเหรอ Such a rough task for Munchkin. Such a strain. Yeah, you have to save. โปรเพย์โอวัตลีกปิดยังไงถ้าลีกปิดแล้วก็อยู่ไม่ได้แล้วครับเห็นเขาบอกจะปิดอะถ้าลีกปิดโปรเพย์โอวัตก็บอกลาได้เลยแต่ถ้าลีกยังอยู่ สบายถ้าลีกยังอยู่นะสบายมาก Gen.G just continuously getting knocked down time and time again when it comes to this economy. But that's sometimes where they thrive. So แข่งชนะมีผลต่อแชมเปี้ยนครับไม่ใช่แมสเตอร์แข่งชนะไม่มีผลใดๆกับแมสเตอร์แต่มีผลกับรายการแชมเปี้ยนรายการใหญ่ของปีได้คะแนนเพราะถ้าลีกปิดแล้วก็จบแล้วลาก่อนชีวิตนักแข่งโอวัตอะถ้าไม่มีลีกแล้วก็เท่านั้นดูโฆษณากันดีกว่านะฝากกดไลค์กดซับกดแชร์กดไม่กดแชร์วะกดไลค์กดซับคอมเมนต์เมมเบอร์ซุปเปอร์แชทโดเนทQR code อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราพูดอะไรมันอันนั้นจะมานี่อะไรวะขอบ้านขอคอมใหม่ขออะไรดีอะคอมใหม่คอมเมนต์เอาอะไรดีเอาอะไรเก้าอี้ใหม่มือถือใหม่ไม่เผื่อได้คอนโดก็ได้อะไม่ต้องบ้านก็ได้คอนโดon the squad of DFM and VCT Pacific เอ้าถ้าเราไม่ขอคือเราไม่มีทางได้เพราะคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเราอยากได้ไหมแต่ถ้าเราขอมันเป็นการแบบบอกให้รู้ว่าโออยากได้นะมันทำให้รู้ไงว่าอยากได้นะภาวะซิมขอบคุณครับไม้ยูนิคอร์นเอาว่ะเฟิร์สซูเปอร์แชทรัวNot finding purchase. 2 kills picked up here for Divide. Now the Trailblazer into the site. เพื่อสุลต่านดู Around the corner is going to be noted. สุลต่านไหมล่ะ Over in Waterfall. Something. มาเรื่อยๆครับ The issue. Full flash into his face. Shorty claims. มาอีกแล้วช็อตตี้กับซัมติงเป็นของคู่กันถึงแม้เขาจะไม่ใช่เจ็ตก็ตามขอบคุณมากครับลักษณะน้องแมวThat it's going to be shorter guns here for Gen.G. That's just some heads up. Classic something maneuver. And this is a good round to abuse that C site, knowing that they're going to have weaker weapons, weaker เดี๋ยว utility. โลกจะหมุนใช่ไหมอยากบินได้อะทำไมมนุษย์เราไม่มีปีกวะแล้วก็อกใหญ่ๆกล้ามอกเพราะว่าการจะบินได้กล้ามอกต้องใหญ่กว่าตัวต้องใหญ่กว่าขาแขนอะออฟบุกว่ะออฟและช็อตตี้บุกแบบดุดัน by something เล่นเป็นโนเล่นครับเล่นแต่ว่าไอ้เครื่องนี้เป็นโนตัวนี้จะไม่ค่อยเล่นแล้วฉันเอาเป็นโนไฟฟ้ามาแล้ว Nice to get a little bit of that rivalry going. You
มันดูแลยากเป็นโนจริงมันดูแลยากก็เลยขายเลยดีกว่าเดี๋ยวจะขายเนี่ยขายเป็นโนซื้อคอมไหมได้อยู่นะขายเครื่องนี้ขายเป็นโนหลังเนี่ยซื้อคอมไปจบเอามาซื้อคอมได้อะแบบฟูแบบสเปคดีสุดอะดีที่สุดที่มีตอนนี้ที่มีขายในตลาดนะฉันเล่นเจ็ตไม่ได้เล่นไม่เป็นไม่เคยเล่นไม่เคยฝึกเป็นเหล็กเริ่มกลับมาชิลนะเริ่มกลับมาชิลแล้วไว้มีเงินเดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่เป็นโนแบบนี้มันแพงครับกลางหลอกไปช็อตนี้ออฟบุกว่ายังทำงานไม่พักแต่ประเด็นคือสไปด์ดรอปแล้วกลางอันติช็อตนี้ตายเลยครับอันติฟรีซัมติงก็ยิงพลาดได้อะไรแล้วเหลือ5ยิงได้ยังไงวะด้าช็อตตี้ทุกคนเลยเหรอทีมช็อตตี้เหรออยู่ได้ทัมมิ่งดาวไวได้ทัมมิ่งเมื่อกี้โคตรดีเลยยิงไม่โดนได้ยิงก่อนround win streak that we saw from PRX was 5 consecutively. They keep it close. You know, I just thought maybe PRX would try to sell as much as possible, draw out that nightfall, and rotate back over to B. They still had time. They still had Mind Freak on B because again, this C site has just been a ถ้าเป็นออฟอะมันนัดเดียวไง ซัมติง ช็อตเมื่อกี้ตอนยิงเท็กเจอร์ They're doing everything they can to force him out there. Jump forward. Texture likely noted. Yep, has been spotted. Has to try to blast back his way out to safety. Does manage to do so. Forwarding all this forward aggression that we're seeing is the push. อุ้ยยิงไวโคตร Use the blood towards these operators and find the kills. Lock get flushed out for sinking with บ้าน่ะช็อตเมื่อกี้ managing to find it. Neural theft hitting the spot. บ้าน่ะ Sprayed out Mind Freak. Eliminates Meteor. Reflect something. Just like that, PRX say, okay, you คน want to ถือ stop ออ our ฟ win รอ streak, เป้า we're just gonna hound you down. It's just คลิกไม่ทัน unfair น่ะ that PRX has this hidden card that they can use against operators. เดดแมทเหรอ Specifically called อันนี้เดดแมท something. เหรอ He just swings บ้า out, แล้ว takes down คือ the ไอ้เมื่อกี้มัน every คือเขาวางเป้ารอ single แล้วถูกที่ด้วยแล้วมันคือศัตรูวิ่งเข้าเป้ามาแค่คลิกอะ Monyet needs to be the one to wide swing in. อันนี้คือมัน Here, Dink is gonna be found, but คนถือออฟไม่ได้ยิงอะไม่ได้คลิกอะ Caron เร็วเกิน I think much else is gonna be found here for Gen.G. PRX is gonna be keeping them at an arm's length distance. เหมือนโดนอารมณ์ภาพเมื่อกี้นะภาพที่เท็กเจอร์โดนไม่เหมือนโดนวิ่งยิงเหมือนโดนวิ่งยิงแบบอะไรวะอะไรวะน่ะ That's the confidence they have now reaching that 6 on the scoreboard. They would like nothing more than to extend it at least to that 7. Feel a bit more comfortable. ได้เห็นการตั้งรับแบบดุดันแน่นอนไวจริง Laser guided. Yeah. Not much more to break down on that one. Something on the arena. Delivering. เท็กเจอร์แบบนี้โดนหนักอยู่ครับ Another weak buy for Gen.G. And that's Gen.G. when hero buy ว่ะ to C site once again. I mean, they always start to try to shake things up. The problem is there's so much utility to try to get through before you sell. ไม่ค่อยเห็นนะไอ้แบบเนี้ย Now they know it's a weak buy. เซฟ4ซื้อ1 You can just commit to it. คารอนซื้อคนเดียว Haven't spotted that Hailstorm quite yet. We're fishing for it. ด่านจะบุกหรือกันไม่รู้แต่ถ้าเปเปอร์เล็กลงเมื่อไหร่ทุกด่านคือด่านบุกครับ That sounds like a good counter. แล้วก็ไม่มีการตั้งรับเฮ้ยเปเปอร์เล็กจะบอกเปเปอร์เล็กก็ไม่ได้ต้องบอกว่า Gen.G เอาอีกแล้วเหรอ Mind Freak now put into a 1v1. Meteor swinging out, down so low, 7 HP from him. Kind of toying around with Mind Freak, who's now going to drop down off the box. Meteor solo. Mind Freak has to know this. I mean, he knows exactly. เฮ้ยนึกว่ามันเอาอีกแล้ว Finally, will find him. มันชอบเอาวินปืนพกอ่ะ Not as reliably able to find the thrifties here today. Paper counteracting them nicely. เห็นไหมเป็นไงมีคนแก้ดีถือว่ายังพอมีคนแก้อยู่แต่คนแก้ไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะอันนี้แสดงว่าไม่ค่อยตั้งใจดูกันไง
มันต้องอะไรที่มันชัดๆอ่ะแบบอะไรที่มันแบบมีคนรู้เยอะๆแล้วแบบถกเถียงได้เยอะๆอย่างเช่นอุ้ยสกอร์ผิดสกอร์ผิดนี่คนแก้เยอะมากเลยนะคนแก้เยอะจัดต้องคิดว่าอะไรท่านจะต้องหาอุบายที่มันแบบที่มันชัดๆอ่ะแบบผิดแน่ๆเน้นๆอ่ะคือเหมือนอาจารย์สอนผิดแล้วนักเรียนแก้ใช่เฮ้ยเอาไป3เหรอโอ้ just gotta hope that the Empress comes in big for something. โอ้เปเปอร์เด็กโธ่ Everything to do, and as he tries to get himself up onto the site, Munchkin nails the headshot. โดนลาเคียเปิดประตูเอาไป3เปิดประตูเอาไป3อ่ะ And this is where the trouble is going to begin for PRX. Sure, when you're on the attack, you can throw all those. น่าพูดว่าเก็บไป4มันต้องเป็นอะไรที่ชัดๆแบบมันต้องชัดแบบชัดมากๆอ่ะชัดจนแบบคนต้องแก้That retake is looking nigh impossible. ไลค์ขึ้นยังครับไลค์ 2,000 ยังโอ้ไลค์ยังไม่ 2,000 เลยอ่ะมันโฆษณาไปก่อน2 อันแล้วกัน Even with the decay, just kind of eat that disadvantage and go through it. But again, Gen.G, after a couple of rounds, surely if that's the style that PRX brings, they read into it and they hold back, and PRX just won't. ไม่เป็นไรครับถือว่าเมื่อกี้ Gen.G บุกได้ดีเดี๋ยวเรามาดู Gen.G ตั้งรับกันบ้าง 20 more seconds to gather their thoughts as we get ready to swap sides and see how Gen.G is going to be faring on this attack now. PRX making this look a bit more like an international. ไม่เอาจริงผิดจริงก็มีผิดจริงก็มีแต่ว่าไอ้แรกๆอ่ะผิดจริงบ่อยแต่ภาคหลังๆอ่ะฉันรู้สึกว่ามันได้ผลมันแบบมันได้ผลนะแต่มันต้องปล่อยมันต้องเว้นช่วงครับอันนี้มันเร็วเกินมันเพิ่งผิดไงคือถ้ารอก่อนอะรอสักแบบรอเดี๋ยวรอดูพร้อมเหม่อเมื่อไหร่นะเดี๋ยวมาเลยรอเหม่อก่อนอันนี้เราตั้งใจจับผิดกันไงฉันชอบคอม Gen.G มากกว่าภาพรวมนะDown there at the bottom of the scoreboard for the side of Gen.G. We'll see if that changes now that they go to the attack, but รอไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่ชาร์จ4ครับบอกแล้วทุกด่านคือด่านบุกไม่ว่าจะบุกหรือกันไม่ว่าด่านมันจะเป็นยังไงก็ตามไม่ว่าจะอะไรไม่รู้ไปแล้วครับไปไหนไปไหนโอ้โหไปไหนล่ะเนี่ยช็อตนี้โอ้หมดด่านบุกใครกันใครบุกวะเนี่ยเอาเมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดผิดนี่ไงเปเปอร์เล็กกำลังตีเอนี่ไงอยู่หน้าเอเนี่ยพยายามจะตีเข้าไปครับตีไม่เข้าครับช็อตนี้ใครบุกใครกันวะดูศพดิแม่ช็อตนี้ต้องบอกเลยเปเปอร์เล็กพยายามจะตีเอแต่ไม่เข้าครับBut it's a good call from Gen.G. They ตีไม่ realize เข้า that PRX is just not stopping at anything, and they just say hold, stop, turn around, just one person watch out for the peek out from whoever is anchoring on A. We will meet them right here on Rubble. A very different look of the Rubble fight, but a Rubble fight nonetheless. And good shots from Munchkin. He's feeling that confidence. เขารู้ใช่ไหมว่าเขาตั้งรับอ่ะอันนี้หยอกนะหยอกแผนแหมเดี๋ยวดูเป็นคนแบบอ่านเกมไม่เป็นมันเป็นแผนก็คือชาร์จซีไม่มีมันก็รวบเองก็ปกติครับแค่ภาพที่มันออกมามันดูเหมือนแบบเป็นบุกเออะซื้อซีพลาดอีกแล้วแต่จริงๆด้วยตัวคอมมันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับมันเล่นยากอ่ะคือต่อให้มีเซนติเนลก็เถอะ Haven't been as successful as Gen.G on these thrifties, so not going to hold my breath too much on this one. You say that, I'm thinking about yesterday.
on Ascent. Crazy one that they're able to close out. เอาไว้ Forsaken will be able to find one โห kill. ชอบจังเลยประตูเล็กๆเนี่ยแม่ประตูมันก็มีอยู่แค่นั้นนะคือมันจะออกประตูนั้นกัน4 คนมันก็เบียดกันก็ตายแล้วเหยียบกันตายตรงประตูแล้วน่ะดูดิประตูมันเล็กแค่นั้นน่ะ Yeah, considering the circumstances, PRX, you did what you could. Got a couple extra ult points. That's all you were going to get, especially coming out of that choke point. ถ้าโชคดีก็เจอคนเดียว But now the real ถ้าโชคร้ายก็คือทุกคนหันมามองหมดเลยแบบนี้ It's going to take a little bit. Wow. Okay, Lockya. You know, there's something about Lockya. He just hides his power until Texture needs a break, and then he just rises to the top. Has some impressive multi-kills on a lot of these maps. Some good acrobatics as well. ตั้งใจดิสไตล์เขาเรา เรา ไม่ ไม่ ค่ ค่ อ อย ย ได้ ได้ เห็ เห็ น น เป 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 อ อ ร์ ร์ เล็ เล็ ก ก เป็ เป็น น แน แน ว ว ตึ ตึ ง ง ๆ ๆ เล่ เล่ น น ช้า ช้า ๆ ๆ ห ห รื รือ อ แบ แบบ บ แบบใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แนวเขาอยู่แล้วเฮ้ยมันต้องอย่างนี้นี่ดูดานแพ้ไม่เป็นไรได้ใจคนดูเพราะว่าเราดุดัน Not quite the situation PRX would like, where they're trying to absolutely win the round, turn things around. They don't really feel like they have a numbers advantage, so they'll stick 2 people together still. Forsaken just watching. วันนี้มันมีความรู้สึกแบบปกติจะไม่ค่อยง่วงนะตอน5 โมงวันนี้มันรู้สึกตาหนักว่ะก็กินข้าวปกติเวลาเดิมทำไมวะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย Exactly. He wants to dwindle the numbers down, and he knows. He should know something is low. อยากรู้ว่าแผนดูสีหน้าเอ้ามันเป็นยังไงอะสีหน้าเล็กเป็นไงดีแล้ววันนี้5 แมปเล่นช้าๆโอเวอร์ไทม์ตอนโอเวอร์ไทม์อะคนดูจะเพิ่มแบบโอเวอร์ไทม์รัวๆอะไรเงี้ย Something swings. You know, his swings have been just so good, whether it's against the scopes, whether it's against หลับพักหน่อยไม่ดีครับ HP, and to be able to get that last kill. They're even running forward as the person who's supposed to be. Had a great dismiss of mid-set. มันจะไม่อยากหลับหน่อยอะไม่เป็นคนไม่ชอบนอนกลางวันยิ่งนอนยิ่งเหนื่อยอยากนอนตลอดเวลา But in a team like PRX, it'll work. Look at the Vi though, glass cannon. Oh jeez. Yeah, no armor. อันนี้คืออะไร Right now, the situation not looking แปะไม่ได้หรืออะไรเมื่อกี้แล้วกล้องจับตอนแปะ Instead of going for something like a bulldog. Texture wanting to grab that orb, but the camera is enough to dissuade. เนี่ยเอาไซเฟอร์เบรกสายคนเดียว I think they're really trying to feed something these kills, make sure that they can go for the trades. But that means they're banking a lot on this round to try to win out the map. Here. Station's back over towards the safe site, already begun. Meteor pushed up just outside of B, alongside this trap wire. Clears it now, so Monyet made aware. Just gonna go back and away. Mind Freak trying to take out, but Karen finding the headshot. รอเปเปอร์เล็กดันอย่างเดียวGen.G Paranoia now. Not gonna be in this retake attempt. Can go sliding down. ภาพคล้ายๆ T1 นะแต่ว่า Gen.G T1 เล่นคล้ายกันทีมเกาหลีมี3 ทีม PRX Gen.G T1 PRX เล่นไม่เหมือนใครเลยครับแต่ Gen.G T1 คล้ายกันนะสไตล์ไม่ได้เลยKaren finds one, Texture gets the other two. อันนี้แมป3ครับวิธีการดูนะว่าเนี้ยแมป3หรือ4อ่ะดูตรงนี้นี่ทุกคนข้างบนเนี่ยมันจะมีจุดขาวๆอ่ะจุดขาวๆ1 จุดคือ1 แมปตอนนี้มีกันคนละ1 จุดก็คือเล่นไปแล้ว2 แมปได้คนละ1 จุดใช่มันมีวิธีงีบที่เขาบอกว่าถ้างีบไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วมันจะสดชื่นอ่ะสดชื่นบ้าอะไรอ่ะถ้าเคยแบบงีบอยู่ตอนที่ไปสมัยไปเรียนพิเศษอะไรเงี้ย15 นาทีตื่นมาสดชื่นคืออะไรวะคืออะไรวะแล้วแกจะแรงเพื่อเอาโฆษณาไปเลยแรงระหว่างที่กำลังทำเอาทางนั้นก็รบกวนทุกคนนะขอกดไลค์กดซับกดซุปเปอร์แชทกดเมมเบอร์กดส่งของขวัญกดอะไรที่มันมีประโยชน์อะไรกดเมมเบอร์จังหวัดกันเยอะๆครับ
all the way up to that match point. คือไอ้1 circle 25 นาทีอ่ะมันตามทฤษฎีอ่ะมันเหมือนจะใช่ไงแต่ตอนไปทำจริงมันไม่ใช่ Of course, I guess this one's going to be Eco, but outside of it, will be to try to really push out from one side, hold their defender spawn entry points with 2 people, and then go for the retake with something like the spy cam. We'll see if it comes to fruition in the next buy round. คนที่ไม่เห็นโฆษณาก็มีพรีเมียมครับส่วนใหญ่พรีเมียมไม่มีโฆษณา And of course, Outlaw on the other side to really abuse the econ situation as well. Tuck behind the box, Haunt not going to get the reveal there on a เมมหรือซุปแตง And oh, shots go flying. Extra low. ไม่รู้แต่ชอบเมมมากกว่าเมมมันดูแบบมีชื่อเขียวครับแค่นั้นแหละเนี่ยดูดันมั้ยล่ะเปเปอร์เล็กจุดที่สู้กันเมื่อกี้เจนจียังไม่ได้เข้าใกล้ไซส์เลยตายหมดแล้วยังไม่ได้เข้าใกล้ไซส์เลยนะเว้ยThat's how he's so snappy. A lot of times he's correct. That's how he gets these 17 kills so far in the 17 rounds, leading by example. Now the operator in hand for something and the Odin. I mean, เดี๋ยวลองดูก็ได้15 นาที We'll see if it works. ไม่ถ้าง่วงขนาดเนี้ยเอาจริงนะถ้าง่วงขนาดเนี้ยคำว่าแค่1 นาทีก็หลับแล้วกลัวไม่ตื่นเลยดิThis left side of the map. As Prowler goes and checks forward. Nothing going to be spotted. Action is going to be leading in. Cam still set up here from Forsaken. มันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ไงความง่วงอ่ะจะหลับเร็วหรือช้าสแปมไปมุมนี้ไม่อยู่มุมนั้นก็ไม่อยู่โดนวางฟรีไปแล้วครับเปเปอร์เล็กแต่ตัดได้ Trying to hold things close as something goes bouncing forward with that spin. Caron. Now Device swinging back out. To find him. Showstopper. โอ้ยเทรดทันได้ไงวะมอนมันเทรดทัน Over to PRX. Lunch can't take it out. Pit now going to drop lock. Yes. เฮ้ย Will be มันเทรดทันว่ะเมื่อกี้เทคเจอร์กดอันติมาเจอมอนกดยิงปุ๊บมอนยิงคืนหัวแตกเอาอยู่นะขอบคุณครับฟลุปปี้ซุปเปอร์แชร์ The way they use the Odin, and you see this with a lot of teams that use the Odin often, is that more often than not, it's not even suppression fire to keep them kind of zoned in. It's just this distraction in the audio, really muffling everything up, just trying to make sure they don't know where to look, that they can't find the other tracers, and you just don't know where else you can move. You keep them pinned in, frozen like deer in the headlights, and that's the retake for PRX. Reset of the blast back to jump forward. Manya and Texture โดนสแกนลากอ่อน be able to find one apiece, but now Texture doubling up, finds himself another elimination, but ดาวายิงไม่โดน Texture. Does Rhea just Texture จัดให้ I cannot believe my eyes. Something now with everything to do, but ไอ้นี่คมจริง won't be able to get ไอ้มันคมจริงว่ะ He will take that kill away. But good God, it feels like Texture. T1 Gen.G นี่สไตล์เดียวกันเป๊ะ Start of a round they had no right to win. เหมือนตอนนี้เหมือนดู T1 อ่ะความรู้สึกดู Gen.G มันแอบคล้ายๆดู T1 อยู่นะ Ideally, you want something like the Lear that can really help you push up against that สะบัดด้วยสะบัดด้วย Oh no, not again. That's deja vu. Just give this man. อันนั้นท่าอะไรอ่ะ Happened yesterday on Vine. It happens here today. Again, I mean, Texture is just. ดูหน้าโค้ดดิดูหน้าโค้ด Gen.G ดิขำดูอเล็กดิโอ้เอาโฆษณาไปเลยชั่วโมงนี้โฆษณาเมมเบอร์ซับไลค์ It's got to be something that he's hearing the comms, right? Reactions like that, knowing that your players are kind of feeling good, able to joke with each other, despite it being a very tight game, and knowing that สกอร์0-4นะแต่ความตึงเครียด Gen.G แม่งแทบไม่มีเลย I mean, Solo looked so nervous coming into สกอร์ไม่ได้ขาดนะทุกคนตอนนี้1แมปเท่ากันเปเปอร์เล็ก9 Gen.G 10พวกนายไม่ได้นำนะแต่โมเมนตัมกับความรู้สึกในทีมอะ Gen.G แม่งแซงไปแล้วอะกำลังใจกำลังฮึดตอนนี้มันไปแล้วอะ
really guide these players who are just looking for one ทำไมตอนอยู่ Global Esport แบบชื่อ texture มันแบบไม่อยู่ในสายตาเลยอะจริงนะแบบไม่มีในสายตาเลยอะทำไมตอนนี้มันดูแบบมันเจอทีมอะไรมันโหดไปหมดเลยวะStopper at the ready from Moniette. They feel that they can get this into a winnable position. We very well could see that pulled out. Try to turn the tides. Now Gen.G taking things. ถ้าพรีเมียมอยากโดนโฆษณาไปล็อกอินแบบอินคอกนิโตอ่ะปิดบังตัวตนอ่ะแล้วก็เข้ามาดูอ่ะอันนั้นก็โดนครับ No early rubble fight. PRX just saying this is the best shot we got. Again, you gotta take your chances when you're on these broken buys, these ecos. Tap on the door, something on the opposite side of the box, not going to be spotted. As Meteor, he's pushing into this one, but he's got the outlaw. เม็ดเดียว Hello. Now he can open the door. Snatches up the weapon. He's going to look for it. ได้ด้วย140 Putting him down 10 HP, but Munchkin again with a nice headshot. At least trade this one back with the door getting opened once again. PRX reading. ขอแค่นายมีชีวิตอยู่มันสกินแกยังมีวอลเออยู่วอลเล่ Top of A over at rope to try to put this outlaw to use. Yeah, they don't spawn anyone B main either, so he's gonna have a shot, but he's a little shaky with it. Just on the opposite side of Munchkin's legs, cannot find the connection there. Munchkin somehow still in this fight. Paranoia in cross back sight, Mind Freak getting clipped by that for now. HL sent his way, showstopper. ตัดได้แล้ววางไม่ได้ครับช็อตนี้บอกเลยบอกเลยเหลือได้ไว้คนเดียวกับลูกซองลาก่อนไม่ให้เก็บปืนแน่นอนช่วงนี้ 2 rounds away from moving up 2-1 in this series. It's a Hail Mary for PRX, but one that was worthy just because of the timer. ตึงไปไหนเนี่ยก็จะเล่นตึงไปไหน Had gotten just one kill up into that tree a bit earlier and really shut that down. But Texture's just so fast with the reaction, peeking back out right at the 5-second แต่วันนี้เริ่มเร็วดีนะเพราะวันนี้เริ่มเร็วดีครับปกติอะมันพักนานไปหน่อยอะอันนี้ถ้าพักไวหน่อยดี5 แมปอะ Smoke down, aggressive push out of B. Just to clear the turret for now. OT เลยเหรอ You're back away, avoiding that aggression as Munchkin, the lone operative now. Quite a bit of space over at A. Seems like wants to see what the rest of the team can report as far as the setup here on B. The smoke as well going to be coming out of Mind Freak. Both of those. ด่านบายทำไมถึงคิดว่า Gen.G ชนะชัวร์คือ2ด่านที่จะคิดว่าเปเปอร์เล็กน่าจะชนะคือสปิดกับบายเพราะว่ามันเป็นด่านที่แบบมันไม่ต้องเล่นคอมเมตาก็ได้อะมันเล่นอะไรก็เล่นอะมันทางมันน้อยอะคือมันไม่โดนเชิงมันไม่โดนแบบตบหลังบ่อยอะสปิดกับบายมันเป็นด่านแบบสู้กันซึ่งหน้าโดยเฉพาะบายชัดสุดเลยบายมันชัดมากอะมันแบบมันมีอยู่4ทางอะก็ซัดกันตรงนั้นแหละโดนแทบฮะไม่โดนฮะ Dueling with something. Moniette finding one, trying to push back up. Take some space here on the side. Lockett able to shut it down. Forsaken creeping back out from waterfall, but เดินมาโดนเลย finding it. โดนมาหน่อยแล้ว Baits the vine forward, finds the kill now. วางหลอกจนหมดทีมแล้วเนี่ยยังอีกเหรอ They interrupt the plant again, passing it now over to Karon. ยังอีกเหรอ Looking to hold the corner, swings back around, puts him low, puts him down. จะตายแล้ว Spike planted. วางหลอกจนหมดทีมอ่ะ No dismisses, no nothing. So the haunt goes out. Something now revealing himself. Another smoke invested. He's looking for the cross. He's trying to get the headshot, but he cannot. Karon stands tall. กล้ามากนะแครอนกล้ามากนะ Gen.G now at map point. Lockyer with the mind games. ถ้าแบบนี้เปเปอร์เล็กได้อะเพราะว่าแบบหน้าเปเปอร์เล็กได้ And yeah, it's back-to-back rounds where it got dicey with the timer. เฮ้ย Gen.G keep their calm. 5 แมปวะ PRX had some decent setups here. It's unfortunate that Forsaken not able to get that initial kill. ม่อนเมนปาสโมกแต่ยิงโคตรโหดคือม่อนเนี่ยเป็นคนที่ยิงแม่นจัดๆใน GE อ่ะ
แม่นมากจำได้เลยชื่อมันอะสโมกยิง40อะ40บวกอะอ้าวพลังฮึดอะไรอะอะไรอะ You still have all your setups for Cypher on the other site, so just stay doubled up. That's the game plan for PRX. Surely they'll just hold that rubble. Not sure if they'd be curious enough to push all the way through this toxic screen. โอ้ยอย่างน้อย10 นาทีว่ะ Wanting to go to B, trap wire is there. Destroys it. Just going to be a plant here into the open. Doesn't get to read that. สโมกจิตใจด้วยลิส No bites to speak of. สโมกยามจำเป็นอะ Way in the top B. Flush against the wall. He's gonna want to pop that poison cloud. Yeah, try to act like he might be behind. เล่นอะไรก็ได้อะดูจากความคมแล้วม่อนอะได้หมดอะ Smoke comes down. Here's one. Poison now coming down, and they're just holding for this one. The spray. He gets him off the defuse for a moment. As Mindfreak swings back out of the smoke, he's able to collect the kill. PRX hanging on by a thread. As they decide who wants to defuse it. Yeah. If there's any weapons, they need to try to recover. วินปืนไม่เต็มด้วยนะ Themselves in this game. 2 rounds. ปิดไม่ลงครับ Into overtime. You just know it's a good match so far when we have back-to-back in these ด่านนี้ไม่นิยมเจ็ตเพราะว่าเรสมันเก่งกว่า Just have really good teamwork. You see Forsaken. มันยึดพื้นที่ได้ดีกว่าเช็คมุมได้ดีกว่า Chance for Mindfreak to pop out as Munchkin is distracted trying to fire back against the Tracers. Small things like that really make the difference between a clutch and just a standard 2v1 victory. Now the Odin for Lockya really trying to bully their way and punish PRX for pushing out aggressively. โอดินว่ะ At the ready here from Dubai as well. โอดินของเขาลาเคีย Over at A, but Gen.G say, we didn't like how that went for us. So we're not gonna try to challenge Done itเลยว่ะ again. เล่นเหมือนแบบไม่ใช่วินสุดท้ายอะ I mean, you could just leave one person holding here and you have the entire map figured out. For now. เล่นเหมือนไม่ใช่วินสุดท้ายอะ Wire still set up. Double push in towards B now. PRX expecting that this is just going to be a pile into the site. Oh, this is good from Gen.G though. Before the 1-minute mark, they're going to reclaim some control. They heard the footsteps, it sounds like. Munchkin making that call immediately. No, they know to check. Double push out, turn for the flash. Meteor. Himself safe for now. Now Monyet going to be taken down. Tuck into the corner. Meteor trying to survive, but cannot. Ends up falling. That's that potential lockdown now taken away from them. ถ้าว่าเดี๋ยวจบนี่ต้องออกกำลังกายนิดนึงว่ะการงีบไม่น่าใช่ทางเลือกที่ดีออกกำลังกายดีกว่า Yeah, Divide going to be looking to use those Seekers, but you're going to have to give up the site for now, so it has to be used to try to attack through the pit. Everest, 25% remaining. Oh, as the spam starts coming through, trying to prevent the grab on the One tap through the smoke finds Karen. แครอนตายงง What is that retake? Oh my god! I thought แครอนตายแบบอะไรอะ follow up against the Seekers through the pit, but as soon as they go through the site, as soon as they figure out everyone's next to the door, they take the gamble, open and hold the doubles มีรีเพย์ไหม around the revolving door, and something just มันเห็นอะไรวะ the dismiss end to the site to get them vision. เฮ้ย Good God! What? And then just scouts, and there's just nothing more to be done. Timeout now called. And time out ไลฟ์ซับเมมเบอร์ซุปเปอร์แชทโฆษณาไป very much up in the air as far as who could be. Oh, never mind. PRX called the second one. I didn't write it down. 47 แล้วครับเมมเบอร์วันนี้ขึ้นมาเป็น10เลยอ่ะ I thought they still had one. You know, PRX, yeah, I think they used it a little bit early on in the second half, but I mean, it's been tough from both sides. โอเวอร์ไทม์เพื่อคนดู10,000ครับ The real crazy part here is I think that had to have been off of the Seekers. เฮ้ยถึงนะทำมันเล่นนะ Keeping track of that. ถึงได้นะเนี่ย Whatever it was, a one tap is just โอเวอร์ไทม์คนดู10,000นี่มีอยู่จริงฮะ something, and it's what's gonna maybe give them this chance for the overtime. Now, lockdown still available on the side of Gen.G. They didn't have that ready to go as Meteor was taken out on the flank, and that's something that PRX will look to do again, cutting off the lurk nice and early. So I wonder if Gen.G, do they just go for a rush this time around? You have the Nightfall as well, just push through, then put up the lockdown on the post plant. It's an option. It looks like it will be it. มา Immense amount of options here for Gen.G. ปิดลงไหมถ้า Gen.G ปิดไม่ลงแล้วถ้าวินนี้ถ้าเกิดว่าเปเปอร์เล็กชนะถ้าว่า Gen.G โดนว่ะ End up going บาย overtime. โดน 3-1 ว่ะ Could be a little bit tilty.
ถ้าปิดไม่ลงวินนี้นะ Nothing going to be spotted. Forsaken again, just playing the side solo with that Odin in hand. We're checking the B box. Lockdown now going to be invested. Looking to shove them back, but I mean, you see something. Mind Freak, they're actually inching their way forward. ไปแล้วว่ะแล้วมันคิดรออยู่ครับเรียบร้อย Lockdown now, getting ready to roll through. One more second remaining. เรียบร้อยครับจะดันไป How smoothly can they try to retake? Boombot not getting cleared. It's drifting, in fact. เรียบร้อยเลยช็อตนี้ Trying to hold the door. First spawn yet. ตาจะปิดสตรีมเมอร์ชื่อดังโอ้โหตาจะปิด Push through that position. The flash goes in. It turns from it. No, not yet. เฮ้ยมอนเฮ้ยมอนเอาหน่อยมอนโอ้ยมอน From the side itself, I should say, to find the kill. Finds himself another one. Mind Freak into buy. 2-4 อ๋อ1-4อ๋อ He finds the second kill, but cannot get the third. บ้าเอ้ย5แมปวันนี้ Gen.G will narrowly close out their map pick of Lotus. They now move up to match point. ไม่มีโอเวอร์ไทม์เพิ่มยอดคนดูเลยอ่ะ One step further, not going for the rush off the bat, but trying to figure out who's stationed over by Mom. โหดจังวะ Gen.G นะ มันโหดจังวะ And what a punish from Munchkin against something. Just the hard read that you know PRX is a team that will try to push out from this rather than lose sight. Again, their composition and their playstyle just didn't cater for a retake onto that B site. It's a hard read from Munchkin. The IG กดไลค์กดซับกดแชร์กดเมมเบอร์ครับ48ท่านแล้วตอนนี้โกของเราคือ300เมมเบอร์ภายในสิ้นเดือนหน้าฉันจะพยายามมาสตรีมแล้วก็มาพูดอย่างเงี้ยทุกวันต้องถึงอ่ะ 1,000 ภายในเดือนตุลาเราต้องมีเป้าหมายดิชีวิตอะใครแพ้อดไปไหนครับเข้าแล้วครับ2ทีมคู่นี้ใครชนะจะได้คะแนนแต้ม3แต้มเพื่อเอาไปใช้ในการควอลิฟายเข้ารายการแชมเปี้ยนครับเมมเบอร์ละ5วิดพื้นถูกไปเปล่า300 ซับได้กี่บาทไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะได้สัก300 ซับถึง10,000ป่ะน่าจะประมาณ10,000 กว่ามันอยู่ที่เราตั้งราคาด้วยแล้วมันก็โดนหักด้วยไงถ้าฟูลไทม์ก็ต้องสัก1,000อ่ะถ้าจะฟูลไทม์อ่ะ1,000 ซับมินิมัมอ่ะอย่างน้อย1,000 ซับอ่ะ I think PRX had an idea of what they wanted to do, especially with the Reyna Sky combo coming in. Some of the retakes started to work out a little bit, but then at the same time, they wanted to kind of play off of something. 1,000 ซับจังหวัดปะล่ะเอาดิ where he tried to make use of it, but มันไม่ถึงอยู่แล้วนั่นนะถ้าแต่งยิงเหรอ1,000 ซับน้อยไปเปล่า Very nice retake into Tree, took down Lakia's Odin and everything. แต่ก็ได้นะถือว่าเป็นเป้าหมายแรกเอางี้รอให้มันใกล้ๆก่อนไหมแล้วเราค่อยมาคิดว่าเราจะเอาอะไรดีตอนนี้มันยังดูไม่มีแววเลยเอาแบบถ้ามันสามารถจะถึง500ได้ก่อนอะแล้วเดี๋ยวเราตั้งเป้าต่อไปเดี๋ยวตั้งเป้าต่อไปตั้งว่าจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวไปคิดก่อนขอไปคิดก่อนเดี๋ยวหาอะไรแน่นอนถ้าไม่แจกของก็แบบมันต้องมีอะไรบ้างแหละประมาณนั้นน่ะโอเคเดี๋ยวไปบอดี้เบสก่อนไม่ไหวแล้วตาจะปิดไม่ใช่หรอกดูนักฟังนักพากย์กันไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาใครยังไม่กดไลค์กดซับกดเมมเบอร์กดแชร์กดนั่นแหละฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวมา I think that is going to be very indicative actually for the rest of the year. You know, even with kickoffs over, we still have our 2 splits. And Gen.G, the way they are dueling against PRX right now, the firepower is, I would arguably equivalent here. It actually does feel really pretty much equivalent, if not slightly higher actually. Yeah, they're winning today. They're winning
these duels. Really, that's the wildest thing. I remember like round 20 off of Alex's timeout. Still, somehow, even with the retake ideas coming through, some of the swings that PaperX wanted to throw at Gen.G, players like Munchkin, the MVP for this series, was able to hold his own against PaperX. Like, they would swing out really wide, really confidently, trying to get the duel up against them. But the reaction time coming out from some of these Gen.G players, they were able to take them down. And it just feels as though, you know, PaperX needs something extra this time, and that's crazy. It's hard to think about. It is. I mean, I'm getting ahead of myself here, but I'm already thinking of Bind, and Bind was the 4th map of Champions too, and we're like, oh yeah, PaperX wins Bind, but then you look at Gen.G, and it's very much, actually in this order, it was Lotus and Bind, and yeah, I don't know how this is gonna go. You might be right with your predictions today, Yay! I did it. Look, all I know is no matter what happens today, I'm beating Achilleos in the predictions. You already won. So I've already won. This season is over. Like, I've done it. Like, I'm already, like, popping the champagne. Like, we're good to go. No. I mean, like, I just think, like, what you're seeing here from Gen.G is right now they're just more of a complete package. You're still seeing Monyet really struggle on some of these maps on the Rays. I mean, 11 and 21 is really painful on a team that used to rely so much on excellent Rays play to really break open sites, to break open fights, to hit opponents in timings and flanks where they're not expecting it. Think about that 1 HP clutch. I don't want to draw too many comparisons, but that's one of those plays that lives in your mind. You know, Jane coming up with a 1 HP clutch against EG or whatnot. But in this one, I mean, Monyet is kind of used differently. He has this different style of movement with the double blast packs, and he's kind of going in as a distraction, and then the rest of the team has to follow up, but sometimes that impact is not quite felt. There are times where Monyet is not quite able to hold a site by himself, but even if he dies, he gets information for the rest of the team to respond quickly. So when it comes down to it, drawing the comparisons now between two key players, it's Mindfreak and Munchkin, who Munchkin stepped up on this map. I mean, the Viper Spit timings, the way that he positions himself, and Mindfreak, although he definitely tries in some of these like clutch situations, it's not the most successful. It's a different map. We haven't seen him be what we're kind of used to with Mindfreak in some ways, and he's usually a pretty good big game player. Like he's a guy who steps up multiple times. Like the casters were talking about earlier at Copenhagen, you know, he was one of those players where everybody was like, "Whoa, this guy's amazing." You know, he's up and down sometimes, but he's been generally pretty consistent. I think this is more of a team thing right now. I feel like the cohesion's not quite there. Like the PaperX style just doesn't seem to quite be where it used to be in terms of that speed and that tenacity. Like you see it occasionally, round to round, but overall, like teams are able to handle it, and Gen.G in particular seems really good at anticipating the pressure. Munchkin's really good on First Bloods again. He's like 3 and 2 on this map, so he's still able to like kind of do his thing. The last thing I want to say is like in terms of other controllers is Karan, who was so good at like covering angles, holding flank angles, making sure that his teammates were covered. There's that one time at Baby Door where I'm just like watching Munchkin, and he's not even watching. Like he knows there's a player coming. Like there was util coming, and Karan's holding the other angle after winning a fight in tree, so he's really aware. He knows he can trust in his teammate. That's the thing, you know. Karan is able to find so many of these impactful frags, and the feeling is just security. And I think that one of the things is that also PaperX is now, yeah, they're so used to just kind of like aim dueling and really getting these confident big swings against their opponents. Very overwhelming stuff, especially with some of the chaotic utility that they throw into the game. But on a map like Lotus, especially a site like A site, for example, with the changes coming in, you know, you gotta really think about your routes. Tree is now like blocked off so much, and it's very difficult for some of these PaperX players to come in with these big swings and big plays. Now we're going to recap a little bit what's happened so far. We are going deep into the series, and I really think we're going to see Breeze again between these two teams, which I'm very excited for. And I think you guys make a really good point. Earlier we were talking a bit about our predictions and Gen.G. I've said this a couple of times. While I really believe in them as much as Paper Thin does, I thought they would have needed more time to really pull together and see, you know, their top form. But maybe it's actually PaperX. They have amazing creative plays. You can see them cooking constantly with their ideas, with their team comms,
But maybe you guys are right. Maybe they need actually more time to adjust to this new style with Monyet in the loop, because Jing is one of a kind. Yes. There is no other Jing in this world. There's no other Monyet. And there is, but Monyet too is fantastic. So the thing is, a lot of their plays in the past was circled around Jing's particular play style. So they just need to figure it out again. But that said, they are not a pushover. No, absolutely not. Like, if you think PaperX is out of this, you are wrong. Like, there is no way in hell that I think they're just going to go out with a whimper here on Bind. I would expect them, we have no idea what they're going to play. Like, that's the first thing that comes to my mind is I can foresee a whole bunch of futures on this Bind map, and I don't think I'm going to be right about any of them. Like, I could see something like Yoru Reina here, things like that could come through for them. I don't think Gen.G is going to change a damn thing. Like, there's no way. They haven't shown that they're willing to adapt. You know, we saw it on Split earlier. So certainly on this map, Gen.G is going to run what they normally run. What the heck is PaperX going to do? Nobody knows. Gen.G doesn't know. Like, only Coach Alex knows. Like, he's the only one. Haven't seen it since Chaps. You can literally do a roulette of the agents. Just like, and then that's like throw out a paper dart top. for it. That's the like, agent really? I want. It could In be the tail of the donkey. yeah. It'd be 5 duelists. Honestly, and we would be like, oh, okay, cool. PaperX is doing crazy things again. Deadlock, let's go. I show you were kind of up there. I think this is a map for ISO. I think if there's ever a time that you're going to pull ISO out, I think it's a really good opportunity. I've seen some teams do this on Bind where they really isolate like the Sky player over at the long B side, and you can really punish them with some of the deadlock utility, particularly the ultimate, when you can just take them out of the route. And that makes it so much easier to get into that B site, get the plant down, and utilize the natural advantages you have as an attacker post-plant on B site. Do you think ISO would need to be paired up with another duelist, though? Or do you think he's like well, pretty it's good PaperX, so as they will, but... That's very true. Now, let's talk about the first and the second map. That second map on Split was very dominant by PaperX. How do we think, like, yeah, we don't know what they're going to do with their comp now, but judging by how these first 3 maps have played out. Judging by how the first 3 maps played out, I mean, first of all, you got to talk about Ascent and how much Gen.G adjusted. You know, they had a really aggressive texture. Karen, of course, still doing Karen things. But then that support coming in from a player like Munchkin, for example, the flash and dash that texture pulls off is all thanks to Munchkin's support. And they really knew how to aggressively take down PaperX, you know, fighting fire with fire, although they started out on defense. And I think that was one of the things that carried them over the edge. And then once they swapped over onto attack, you know, they started to lurk. So Gen.G shows a lot of flexibility. I think that's one of the biggest things because they always adapt, they always change things up, and they have these, like, anti-execute, you know, positional plays when they start out on defense. We saw a bit of that on Lotus as well. Split was just a bit different because PaperX does PaperX things. You got that triple duelist of all things. How do you adjust to that? Yeah, I actually want to talk about Bind yesterday. You were here yesterday, right? I think so. I've lost track. Yeah. You were casting yesterday with the PRX game. Yeah, I remember. Yeah, it was. I mean, it was so intense because it felt like DRX kind of just had it done. Like, you know, Buzz was doing his thing on Yoru. Everything seemed to be going well. Flashback was having some good moments. Stax had a few good moments even. Everything seemed to be kind of going the normal DRX way. And then all of a sudden, like you talked about earlier, Vic, like it's that one moment, that one clutch. I think it was Karan, right? Who had that one clutch. And then all of a sudden, all the momentum was gone for DRX. All their mentality seemed to just kind of leave them. Mako started kind of visibly having a hard time at his desk, and that completely shook them. And from there, it was just, you know, Gen.G has shown, again, tremendous mental resilience. That's my biggest takeaway from them so far, is that even though this is, you know what's fascinating to me is this is a team with players who have kind of a reputation of maybe being tiltable, but it hasn't shown so far this year. Yeah. Not too much. Actually, we did see, like, texture start to, like... well, not crying, he is the one I'm talking about. He is a little bit tiltable. Yeah. Well, he looked a little upset, especially when his ace was taken away from him, but not fully tilted yet. But maybe this is why their off-cam chemistry is really important, the support that they have for each other. And, you know, when you have a tiltable player like Texture, when you have a support, like a team that's supporting you like this, maybe that's the missing piece. And we were talking about Munchkin. Munchkin was absolutely crucial. What I really liked in the last map is he started using his util again. Yay!
I was calling for it. Like, sometimes, I don't know what has gotten into some of our Viper players in Pacific this year where they're just not willing to use their Viper's Pit. And I'm not exactly sure what's going on, if they're just forgetting about it, if it's just so intense, they're just kind of like getting lost in the moment or something like that. But all right, here we go. The comps. Okay, Yoru, Raze, Gecko, Fade. This is basically like what we saw with DRX. Yeah, similar to what DRX does, but not quite the same. It's so well, like obviously the Raze. Now. Yeah, exactly. True. So second duelist in the form of Monyet. Forsaken's Yoru, a little bit different from Buzz Zero perhaps. But then again, you got to look at that double initiator. Devi on the Fade and something on the Gecko again. This is so funny. We were just talking about the difference between the regions and how some seem to be more Sentinel heavy, and clearly here at Pacific, we don't believe it. Especially PRX. Look at them. They're just like, I don't want to use Sentinel. I mean, they're the team that makes the most sense for them. Like, it's like they don't really play like they need one anyway, so whatever. All right, we are going to go into our fourth map, Bind, and we know this is going to be a hot one. Let's go back to our casters, Achilleos and William. Thank you very much. Here we go. Bind for map number 4. We'll load up and see if PRX can rally back on yet another one of their map picks. Extend this, or if this is going to be Gen.G walking away with a 3-1 scoreline. Gen.G walking away. Oh, that would be one heck of a storyline. What a bounce back for Gen.G as a team, and all these players individually. But my eyes for now on this Bind is onto that PRX having just one controller. This is something that a lot of us talked about being such a weakness of the composition that Global Esports brought out at the very beginning of this tournament, saying how are you going to play this map with a singular controller of Brimstone. PRX says, well, we have our own ideas, this time putting Yoru alongside, so it really feels like triple initiator alongside the Raze. Now just, it's going to be a huge fight here for Shower's control. โอ้ยสเปรย์ได้ตัวหนึ่งได้เทคเจอร์แต่เทคเจอร์เอาไปแล้ว2ยิงหมดไม่สนลูกใครอ่ะเห็นไหมไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมเดินเข้ามาในควันเขายิงหมดอ่ะเขาไม่สนหรอกตัวจริงตัวปลอมอ่ะโนแคร์ป่ะวะชั่วโมงนี้โยรู้เหรอเอาจริงที่นักพากย์บอกอะนักพากย์บอกว่าการที่มอนเข้ามามันก็แบบเหมือนคาดหวังสูงนิดนึงเพราะว่าคือสไตล์ทีมอะเขาไม่อยากเปลี่ยนเขาเลยไม่เอาตัวแนวแบบตัวเชิงอะเข้ามาไม่อยากเปลี่ยนสไตล์ก็เลยเอาแบบคนมาเล่นแทนเป็นตำแหน่งจริงไปเลยแล้วก็เล่นสไตล์เดิมประเด็นคือม่อนกับจริงถึงจะเมนด้วยเหมือนกันเล่นเรสได้เหมือนกันแต่วิธีการเล่นมันไม่เหมือนกันว่ะท้ายที่สุดแล้วฉันก็ไม่มีอะไรตัดสองท้ายที่สุดแล้วนะก็อย่างที่ฉันพูดเสมออะในลีกฉันว่าจริงเล่นเรสเก่งสุดแบบไม่ต้องคิดเลยแบบเก่งสุดจริงๆในลีกนะในลีกถ้าเป็นคนนอกลีกแบบพวกสตรีมเมอร์หรือพวกคนทำคลิปคอนเทนต์ทั้งหลายอ่ะอาจจะมีคนเล่นเรสเก่งกว่าจริงก็ได้ครับแต่ถ้าในลีกอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีจริงไว้มีคนเดียวจริงอะเก่งสุดแล้วเรสอ่ะไม่นับยิงนะนับเรื่องความแบบการขยับตัวละครอ่ะคือม่อนอาจจะแม่นพอๆกับจริงก็ได้แต่การใช้เรสให้เกิดประโยชน์อ่ะยังไม่เท่าโจเกโมฉันว่าแม่นไม่เท่าจริงมันเลยดรอปการใช้สกิลอะไรก็น่าจะดีแล้วแหละจริงๆโจเกโมดีแล้วแต่คือจริงแม่นด้วยมันก็เลยแบบมันเลยโหดเลยอ่ะโหดจัดเลยอ่ะแต่จริงๆนะเอาจอเกโมมาอาจจะเหมาะกว่าปะใช่ไหมน่าเอาจอเกโมมานะจะได้ตามเชียร์เวฟเด็กแบบสุดตัวสักทีถ้าว่าจอเกโมเล่นเลสเก่งเหมือนกันแต่ไม่แม่นเท่าจริงป่ะจริงแม่นกว่าเวลาต้องเดินเปิดระยะใกล้แบบ
เสี่ยงอะจริงทำได้ดี Neural theft nearly online already. แต่เรื่องการใช้สกิลพอกันนะพอกันนะ Forsaken getting darted. Staying tucked for the time being. Yeah, we're seeing this a lot with the teams that are experimenting with Yoru. That again, with the sky gone, not able to just constantly cycle through utility to check B long. You have to kind of invest 2 people there alongside the flashes. Now they've been pushed back. What? Okay, Meteor. Neural theft now online. Breakout goes rushing forward. Forsaken. มันใช้การยากเหลือเกิน Does get quite a bit of connection there. Doesn't have help. But now, yeah, is getting flushed out. Quick turn on the flash. The neural theft going to be invested. กันด้วยกระสุนปืนกันด้วยกระสุนปืนอย่างนั้นเหรออย่างนั้นเหรอ Sent forward, volley out from something will be เอาคารอนไปด้วยป่ะ but now it's all on money and he takes Meteor so low. Now the heals come in. You have to save. You don't have anything to work with and you're already going to be down 3-0. And not the start that PaperX was looking for on their pick of Bind. Haven't shown it this year. They've been known to be the leaders of the Yoru compositions on Bind. Really brought it forth for the entire world to see last year. Just going to say tucked right alongside this trap wire. Doesn't want to give them any inkling. น่าจะ3-1 เหรอ Come ไม่ The crazy part is ไม่น่า they know, right? Because of the double trap wire set up, but they're not แต่ going ประ to เด็น risk สู้ it ได้ตอน further นี้ either. They want to snowball the lead as much as possible. Breeze เนี่ยแหละ Just be wary just in case. Maybe he had another blast. คือด่านเนี้ยมันใช้ว่าเป็นเหล็กไหว These two, I believe, ด่าน option Breeze us, เนี่ย but not taking any chances for Gen.G. Yeah. And that's a big one because I mean Lockheed went into that with just the ได้ ghost เปล่า in วะ hand, carries over one of those rifles, so it's only 1 weapon lost for the side ยาก of นะ Gen.G. ยากนะด่าน Breeze ยาก Already has 5,000 creds banked up here. It just hasn't died. Yeah. Activated that first neural theft already. Okay. Oh, okay, yeah, just going through the comms as well. It seems like that's what they talked about during this break, just saying กด don't โฆ get ษณา overly ก็ excited. แย่แล้วยังไม่ Let's พัก just win and then celebrate. ใจเย็น They're only 10 rounds away. On yet, looking to up the pace, trying to catch somebody off guard there with that carryover rifle. Successfully backed away though is Gen.G. Now turning their sights once more over towards the B side. Trailblazer rushing forward, not catching a glimpse of Divide before he makes his way back over in towards elbow. The walk down, the drop into the smoke and texture. ดูดัน Taking him out, spray ดู as ดัน well, จัด softening up Monyet. Paint shell does come through, will interrupt the ใด play ๆเลยนะ Gen.G เป็นทีมที่เล่นวินอีโคโหดจัด Crash. Okay. ไม่โดน Meteor not getting caught by it, swings around, will finally be felled. กัดไม่โดน Finding Mind Freak. โธ่ To build up for him. Forsaken trying to เสีย find คนไป something 1 คนเลย in hand. Can't make it happen. เพื่อน Now ตาย once เพราะกัด again, ไม่โดน not yet. My Freak My He Freak was แตก able to save, doesn't have the money built up. He's going to have to be the one that saves again. So far, obviously, 2 rounds with some iffy purchases on the side of PaperX, but what we're really seeing here is Gen.G aware that that's going to be the setup that you often find with these Euro defaults. It's a Euro on B, trying to gate crash out somewhere else, maybe ready to take the TP just to throw a bit of a curveball. But oftentimes you're going to need some other support. So the Fade is there with him. They try to pressure it. They try to push it back into the site as fast as possible. Worst case comes if the TP comes through. Meteor's ready for it. He's watching for that teleport, for that showers control, so he's not giving it up for free. It's a strong default from Gen.G, and quite frankly, one that PaperX, as the defending team, has to figure out the answer to. Meteor's so clean so far here in this map. The movement there, dodging out on the thrash into the cyber cage, being able to trade one before getting taken down. ฝืนดิชุดเนี้ย Dangerous signs for PaperX, which is why we see the timeout again being forced out very early on. Yeah, and you're not even on the attacking side right now, so you can't คือมัน even ค่อน just ข้าง say จะไม่ we're ลำ gonna บาก rush ใจ one แล้ว side กันพวก anymore. เนี้ย That's not gonna work. นี่ไงช่วงเวลาโฆษณามาถึงแล้วโฆษณา Could rush out เม on มเบอ both ร์ sides. We ซั have บ seen that before from ไลค์ PaperX, and ทุกอย่างมันจะ sometimes เริ่ม that's ต้นตอน what ทำเอาท์นี่แหละ But I just feel like this map right now, Gen.G is ready for it, and the thing is obviously Gen.G showed one iteration of their bind yesterday against DRX, who also was running a Euro composition. So PaperX, they, not much time, but they had some data to go off of. And this time Gen.G is just saying, let's try to get a read on PaperX first. So let them make the first move. They're going to be antsy for it, and they would have identified that absolutely correctly. We'll see what the call กันยังไง
โอ้ภาพเดียวกับด่านแรกอ่ะกันอย่างนั้นแหละครับthe updated stats right now, but coming into this map, even being down in the series and having Gen.G be a match, มาแล้วว่ะ something's impacted. something Yes. Gecko Ops top fragging alongside Karon, both of them dropping 50 kills so far in the series. They're 16 and 5 in first kills, first deaths. Jeez. The start of the value here, something that's been amazing, but Forsaken now. หัวด้วยนะ First kill of his own. โอ้ไม่ได้ยิง Something pushing forward, trying to take that deep hard angle outside of B. Just gets punished. มันไม่ได้ปะ because of the hard push that they're going to be holding further back away from Fountain, but Meteor's just up. มันได้แหละแต่มันแค่แบบ No, Hank, this is how it feels. มันเกินอ่ะมัน However, instantly finding 3. Texture answering 1 back. Monyet will be able to finish him off. Fantastically done. โหนี่ขนาดแตก2นะเนี่ยตอนเริ่มนะAble to bail him out, but yet another round lost. ไหลตรงไหน Gets them on the board. It's great. ไหลยังไงไม่ไหลเปเปอร์เล็กเคยได้แชมป์แล้ว เดี๋ยวเปเปอร์เล็กเคยได้แล้วไม่ใช่เหรอไม่เคยแชมป์ได้ยังไงเคยแชมป์รายการหนึ่ง comparisons and the stories we're getting just from this finals alone, right? The controllers, Mindfreak and Karon, you mentioned it. Obviously, there's the fragging potential between Something and Karon. The duelists, of course, Texture, really trying to continue to be at the top of the pack. เอาว่ะสวนกันว่ะมอนตุยมอนตุย He gets isolated and take it down. Move out into the corner. Forsaken makes into the dimensional drift. See what he opts for here. As okay, flash out. Sent towards heaven. That comes off. That's the fake out Texture. Falling for it, but eventually just gets flushed out into the open. The kill comes in. Devi as well finding one. Forsaken with a nice tap. Let's get locked in. Now the last one standing. Spot on the one. Mindfreak heading across towards Showers. They should know that he's trapped somewhere in Lamps. He saw a little bit more info. ด่านนี้มีภาพนะมีภาพถ้าจะได้ก็ต้องด่านนี้แหละ Going for the teleport to play here is Mindfreak going to be creeping all the way. เปเปอร์เล็กแพ้มีผลมากไหมถือว่าน้อยแล้วกันถือว่าไม่มากครับคงไม่ต้องมีใครเสียน้ำตาถ้าแพ้มันคือมันมีโอกาสต่อไปไงมันไม่ใช่ว่าแพ้แล้วหมดโอกาสเลยก็คือมันก็เลยแบบไม่ได้มันจะทำให้เหนื่อยที่จะเข้าแชมเปี้ยนอ่ะดิถ้าไม่ชนะมันจะเข้าแชมเปี้ยนยากครับ PRX picking up 2 in a row. Well, if it's not going to be your crazy duelists that are putting round wins on the board, เทียบทีมเทียบีกับทีมลีกเหรอเทียบยังไงวะเนี่ยไม่ได้มันเทียบไม่ได้ไม่ใช่สู้ไม่ได้นะแต่มันเทียบไม่ได้มันเอาอะไรมาเทียบอ่ะให้เดาเหรอคือเทียบยังไงอ่ะมันเทียบไม่ได้Lockdown actually does swing. Getting marked by in there. Aaron just holding back to see if there's going to be another aggro push out from Something with his op. But that does seem to be the adjustment that they made since ต้องเข้ามาก่อนดิก็ภาพเดียวกับที่ถามตอนที่มิดชนะรัวๆที่มิดชนะในไทยรัวๆแล้วถามว่ามิดสู้เทียบกับทีมไหนหรืออะไรเงี้ยเอาอะไรมาเทียบอ่ะเทียบยังไงอ่ะเทียบไม่ได้ทีมข้ามเทียบข้ามเทียไม่ได้ดูบลีดคือบลีดคือแชมป์เทียเอก็ยังเทียบไม่ได้เหมือนกันจนกระทั่งเข้ามาเจอเนี่ยเข้ามาเจอทีมลีกอ่ะถึงรู้ว่ามันไม่ไหวก็คือไม่ไหวก็แค่นั้นปะสับลีเปลี่ยนคนด้วยครับมันเลยอาจจะพูดยากหน่อยเพราะว่าบลีเปลี่ยนผู้เล่นน่ะผู้เล่นที่เขาได้แชมป์ Ascension มันไม่ใช่ชุดที่เอามาแข่งรายการเนี้ยมันคนละรายการอ่ะ
วางเป้าไม่ตรงไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาจริงพวกนี้นี่ขนาดวางเป้าไม่ตรงนะเนี่ย Answering back with a fifth round win. That's a really well read round. A quick adjustment to PRX. As soon as PRX starts to pressure the initial default just a bit, Gen.G just cuts all audio, doesn't invest. Something แบบนี้เอาอยู่ใช่ไหม Starting line, which this time is a little bit further behind. 2 รอบอะออฟ 2 กระบอกอะออฟ 2 กระบอก 9,400 อะที่โดนไปเมื่อกี้เอาเรื่องอยู่นะไม่ค่อยเห็นนะ Munchkin following those Seekers, leading him to victory. Wide peek from Texture, just looking to get swung out by hearing a decent amount of noise. Wisely decides to creep back. Just has a stinger, so at range, not going to be doing him too many favors. Eco round, Pepper Lake. Right above the Trailblazer. Yeah, finding Texture's head, taking him down, eats a bit of damage here. Spamming through the cyber cage, trying to find the shot. Lockett will be able to get something. That's Forsaken. Still just trying to come up with the goods. Hey! Eco round, hey! Continues to help deliver alongside Montiet with a showstopper delivery. 4 ตัวรวด They will shut down the attack and PRX will keep things โดน close. บ้างแล้ว Gen.G ชอบไปทำคนอื่นเนี่ยชอบไปอีโคใส่คนอื่นเนี่ย backing out, holding the cross from elbow, but it's Forsaken who not only gets the first shot, but sends that fake gate crash early on and keeps him tied up, buys all the time for the backup to come. นัวจัดทุกอย่างเกิดขึ้นไวจัด Yeah. Beautiful. Finally getting a little bit of that shining moment as that raise. He's really been thrown into a couple islands here by PRX. He's finding his footing, and it's a push out from PRX. Mosh pit over the top, right off the rip here. As Forsaken goes rushing forward, managing to find one, but the trade back. It's even better for Gen.G, finding 2 kills. Trailblazer cleared out. Molly trying to slow, but Meteor looking forward in the shadows. ไปได้เลย Meteor มาตบห้องน้ำแบบนี้ชิลเลย Players alive. Here for Gen.G. Prowler scouting one. And Montiet was bouncing forward. The poop bottle. Kill off Texture. Meteor เอาแล้วว่ะ finding 3. Again, just 2 charges เชียร์ทีมไหน another neural theft. Gen.G lock in 6 rounds. คือเชียร์กับพิดิกไม่ตรงกันนะคือฉันชอบเชียร์ทีมรองมากกว่า As crazy as single controller does sound for either side of Bind, you gotta imagine that all the projectiles ถ้าคิดว่าจริงๆแล้ว Gen.G ยังดูเป็นทีมรองอยู่นะถึงฟอร์มจะดีก็เถอะ But all things considered, it does feel like PRX is just not แต่คิดว่าPepper Lake น่าจะชนะ losing out on these trades. เข้าใจปะ They push out. แต่ Gen.G ชนะคือม้ามืดไงม้ามืดเลย You've already invested a molly. You have to use a second ไม่มีใครกดอันตีครับเมื่อกี้ but after that, you have nothing to delay. Gen.G ม้ามืดเลย just not respected. ถ้ามา They just push through from both showers and a short. I must wait a moment. ถ้าชนะทีมใหญ่ได้หมดก็จริงๆแล้ว Gen.G ก็ let's go let's go ว่ะ Top 4 Master จริงถ้าชนะแบบโหดๆได้อะโอ้โหแฟดมาหลบได้แล้วยิงคืนเจสันบอกงงในช็อตนี้โอ้ may have to just call for the save. You know what's crazy is Texture anti-flashes away from that by looking down because it's the Euroflash bounced up on the pop flash and then flicks right back up. You could have just stopped the sentence after saying Texture. Yes, he is crazy. You are correct. Sometimes a little long-winded on my commentary. Oh, just impressive, this guy. Again, I can't help but emphasize the point that tournament of his life. And he's always been great. Locky on the hunt attempt. ก็ไม่รวยเท่าไหร่ครับ Gen.G แต่ก็อยากตัด Attempts at some ninja diffusery going on here. Make his way back out to safety here. จริงๆเดินกลับไปเก็บปืน Now ได้ไหม 7 rounds on this attack side. ได้ด้วยสรุปคือเมื่อกี้ลาเคียเอาแวนดอลไปแจกตอนแรกเขามีแค่การ์เดียน better legs under them going onto the attack, but มอนฟอร์มไม่ดีครับ you do hit a point where it feels like it's the point of no return. ไม่เข้ากับทีม Yeah, and I think that's right here, right now. ดูดิโอ้ A little bit, a little bit left to the ground and flicks right back up. เด่นจัด Not surprised about this timeout. You want to get these last 2 rounds. ตั้งแต่แมตช์แรกยันแมตช์นี้มันเด่นจัดเอาโฆษณาไปเอาไลค์เอาเมมเบอร์มา 50-50, but really more than that, as you mentioned, you need something to hold your hope on. It can't just be we absolutely have to win the pistol. You need a little bit more than that. ไม่ต้อง57ก็ได้ไว้ Just a one brimstone.
I mean, that gets so tricky on when and where you use those smokes, because all 3 of those sky smokes have to find value. โค้ดไม่พูดอะไรเลยจริงๆอะไรก็ได้สบาย Last few seconds, getting ready to dwindle out. See what kind of impact he's going to be able to have, and whether or not they can try to rescue the remainder of this half. Like you said, 7-5. คือต้องชนะเปเปอร์เล็กด้วยอ่ะแล้ว Gen.G จะเทียร์อัพเลยแบบเทียร์อัพเลยอ่ะ Gen.G จะกลายเป็นทีมน่ากลัวทันทีถ้าชนะเปเปอร์เล็กด้วยอัพเลยคือถึงเปเปอร์เล็กจะเปลี่ยนผู้เล่นคนหนึ่งก็เถอะ See what value it brings. I feel like sure you get some tricky kills now and then already in this match. He's done it before on split, but outside of the kills themselves, hasn't been that easy to find amazing value. เอาไม่เอาเดี๋ยวดูตอนบุก Fairly prepared for it. Gate crash back over. Saken joining in. Now they hear that Trailblazer coming, and that's going to be the rotation as well. Mindfreak looks to make his way over to the side. Texture just disrespecting the poison damage since the showstopper out at the fake, however. Now he's kind of going to be stuck within that smoke. Tries to push out, but able to find the kill. To get him down, the pin's going to be invested. Thrash jumping forward. Doesn't get the detain onto anybody. As the Seeker rushes in. Looks like just slow him up. มาอีกแล้วช็อตตี้อีกแล้ว Lock it with util in hand. Takes him down with the shorty. เอาแล้ว Finds another kill. ถึงจะมีมันชินพร้อมไวเปอร์พีทก็เถอะ The other side. The tap onto the spike. The swing out. เฮ้ยหมดอยู่ดี Wow, Munchkin with the clad too, and then something to answer right back as they line up through the tube. 2 มา 2 กลับอย่างไว To bait them out with the fake defuse, but lining up like that against someone like Munchkin and Karon. ก็ยากอะ A risky endeavor. See that one back here. แต่ถ้าจบเร็วถ้าไปงี่จริงนะ Trying to find the value here, and that Odin spamming through lab. ใครจะอยู่ก็อยู่อะบอกเลย Something with those 2 kills in the back end. Whew. Bailing them out when it looked like it was going to be. สเน็กไบท์ลองมุมนี้ It breaks now up to 4. Still have that dimensional drift as well. The Odin for the pressure. อุ้ยโอ้ยอะไรวะหน้า Went out against both. Well, speaking of 4s, I believe that's the 4th zero step from Meteor. เฮ้ยมัน In this half. เนี่ยที่ฉันบอกอ่ะก่อน texture จะมาฉันว่า Gen.G อ่ะ Meteor แบกสุดแบกสุดเลยไอ้ช็อตเมื่อกี้มันโอ้เฮ้ยนี่มันทีมตรงข้ามมันเปเปอร์เล็กนะเว้ยทีมตรงข้ามแกมันคือเปเปอร์เล็กเทพสงครามอ่ะเพื่อนแล้วดูมันยิงดิไอ้บ้าทีมตรงข้ามแกไม่ได้ทีมกระจอกนะไม่ออกมา2 ตัวอยู่คนละฝั่งอะออกมาปกเฮ้ยดูจอห์นวิกอยู่อ่ะโอ้โหเทรดยังไงอะดูมันยิงดิบ้าแล้วอย่างนี้บ้าแล้วชื่อเขียวไม่เหลือแล้วอย่างนี้เมมเบอร์ต้องมาแล้วสงสัยว่าไอ้เมมเบอร์ขอบ่อยไม่ได้ครับต้องวันละรอบแมปละรอบอะไรเงี้ยกำลังดีแมปหนึ่งหลายรอบดูทรงแล้วเยอะไปPRX, here's the thing is that forget, you know, trying to defend the title of Pacific Kings, Champions of Pacific, but พรีเมียมไม่โดนโฆษณาครับ so many times, so close to try to lead and close out a match, and they just haven't been able to do it. As soon as they face an opponent that they thought they should beat, and they were challenged, they ถ้าว่าเป็นประเด็นน่าจะบุกได้ไม่น่ามีปัญหา Well, it all needs to begin right here. ไม่น่าพลาดนะเอาจริง Monsters run back ahead of them if they want to extend this into that 5th and final map of Breeze. For now, I mean, it's just been such a dominant showing. I mean, 12 rounds played, 5 deaths only for Meteor. Been impeccable for him. Yeah, such a clean game for Meteor. As that Cypher, and what a pick. Against this composition and this team of PRX. Another good example of how to just turn a crazy cracked duelist aimer into another stable role here.
PRX want to do ultimately for now. เปลี่ยนแผนได้ไม่เยอะหรอกครับ PRX จะเปลี่ยนอะไรอ่ะคือมันเปลี่ยนได้ไม่เยอะหรอกผู้เล่นเลือกมาแบบนี้ PRX are going to end up going towards the site as Lakia Pixel out of place spotted. Mind Freak sending a warning shot. Now the forces of PRX. ถ้า Gen.G ชนะก็ชัดเจนแล้วว่า Gen.G น่าจะเรียกว่าอยู่ในเทียร์ระดับสูงของ Pacific League จะถูกจัดอันดับไว้ในอันดับท็อปของ Pacificสู้อ่ะหาวเลยช็อตนี้สู้จนกระสุนหมดเปลี่ยนแม็กใส่หน้าเข้าไปทีbacking away from that smoke for the time being. As Meteor are fighting Forsaken. และกล้องจับด้วยนะ Munchkin now coming up with another one, finishing the job that he started. Comes up with a kill. Meteor, however, getting distracted. The nice little tug of war coming through his texture. เอาว่ะมีภาพ Lockett, last one standing by, rushing forward, and he gets it. The half already finished. Either way, he had all the time in the world. Lockett, the last one standing, as Gen.G move up to 9. It's such a good setup from Gen.G. Abusing the fact that Cypher, obviously global utility, sets it up in A, but not to delay. Even the toxic screen, it's not meant to delay. It's just meant to make sure that the retake is easier. I mean, they get the free gift of the early kill onto Manyen, but they had the trip set up, the spy cam set up to make sure that PRX can't find a good post plant position. เฮ้ยมาแล้วเริ่มมาแล้วเห็นปะเริ่มมาแล้วถ้าเขาเริ่มพูดอย่างนั้นแสดงว่าเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าเกมนี้มันตึงครับเริ่ม Oh boy. Caron around the corner. There's the push in. There's one. There's out with the judge. นัดเดียวไป2 The long range support from the Guardian as well. He's looking to shut them out of this one. Tucks away. The Prowler coming through. หมด He'll get himself a second. Caron gets the third. A flawless anti-eco. It's Gen.G now up to double digits. 3 rounds away from becoming the kings of the kickoff. You play enough games on stage, and even a cracked gamer like Caron's going to be using the judge as well, getting the full Valorant experience. มี2 initiator มี 2 initiator ถ้าเขาไม่อยากใช้ไงเปลืองตังค์ครับเปลืองตังค์เนี่ยวินหน้าเดี๋ยวใช้แล้ววินหน้าเดี๋ยวใช้แล้ววินเมื่อกี้ไม่มีปืนใช้ไปก็เปลืองสกิลมันแพงนะแต่จริงแล้วสกิลเกโกะมันฟรีนะแฟตเกโกะมันฟรีนะเก็บได้ด้วยนะใช้ต่อได้ด้วยนะเอาดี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 แผนนี้ Gen.G เคยเล่นแล้วหนุ่มแผนนี้ Gen.G เคยเล่นแล้วไม่รู้จริงเหรอวะเขาเคยเล่นแล้วแผนที่สโมกหน้าบีตรงนี้แล้วชาร์จออกมาเนี่ยโอ้ยโดนแผนนี้ได้ไงอ่ะโดนได้ไงวะคือโดนได้ไงก่อนแผนแบบแผนที่เคยใช้ไปแล้วอ่ะไม่ใช่รอบนี้เขาเคยใช้รอบก่อนหน้ามาแล้วตัวท็อปมาแล้วมิเดอร์ตัวท็อปมิเดอร์ตายเหลือแครอนกับเจสันที่เหลือ7กับสไปที่ตกแล้วหันมาเช็คมุมนี้โอ้โหยุคสมัยใหม่จริงว่ะดีมากการเจิมเราได้ผลจริงว่ะไอเจิมแบบโพอ่ะมันได้ผลเยอะมากเลยจริงมันได้ผลแบบไม่น่าเชื่อคือทีมไหนฟอร์มดีนะเจิมแม่งมันเปลี่ยนเลยเว้ยมันเปลี่ยนเลยอ่ะT1 ฟอร์มดีเจิม T1 โดนเปเปอร์เล็กอะไรเงี้ยคือ T1 ฉันรู้สึกว่าฟอร์มแย่ใช่ปะไปเจิม T1 เท่านั้นอ่ะเปเปอร์เล็กชนะ
โอ้ One step forward, one step เอา back. จริงป่ะ Equalized. ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อจริง A lot of firepower taken away from the team. ก็ที่เมื่อวานบอกไงเมื่อวานบอกว่าเล่นดีนะแค่แม่ไหนลองเจิมดูดิเปเปอร์เล็กอะมาไหมมาจริง Gen.G อะอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยยื้อเหรอจะตามมาเพื่อแพ้น้อยเหรอไม่เป็นไรเพื่อนThe TP is going to be used. Caron, the classic in hand. เฮ้ย What in the world? 3 HP separate. คลาสสิกยังเอาไปอีกหัวหนึ่งอะ In the hands of Monyet, the boombot here for texture. The plant comes down. แล้วคนที่ต้องวัดคือมอนเจอกับตัวท็อปเท็กเจอร์ Swing around through the elbow and so far texture. ไม่ต้องตื่นเต้นนะโอ้โหตอนนี้ใจเต้นแล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกแล้วก็ตุยไปเลย 13-4, the players already on their feet. Texture will Yeah. be used as a red Gen.G แชมป์ Kickoff Pacific controlled chaos incarnate. They have put a leash on anarchy, and they are the kings of the Pacific Kickoff. ซึ่งอย่างนี้ภาพ Gen.G รายการแชมเปี้ยนเข้าก็มาด้วยนะแล้วบอกเลยว่ามาสเตอร์เดือดบอกเลยว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป Gen.G ถือว่าเป็นทีมระดับท็อปเทียร์แปซิฟิกแล้วพวกนายคือท็อปเทียร์แปซิฟิกแล้วครับแล้วทันทีที่มาสเตอร์มาดริดเริ่ม Gen.G จะถือเป็นทีมเต็งของโซนเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาแล้วว่ะThe roster, the decision making, the อัน decision นี้ to pick up อัน a นี้ player. ให้ดูนี่ดูนี่ทุกคนดูนี่พร้อมกันนะเวลาเก็บแผนเขาจะไม่ทำหน้าแบบนี้นี่เห็นป่ะเห็นแต่ละคนป่ะดูเรีแอคชั่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือฉันไม่อยากวิเคราะห์เยอะไงจริงๆแล้วเก็บไม่เก็บฉันอธิบายไปแล้วแหละว่าทำไมถึงไม่เก็บทำไมต้องเล่นเต็มที่ทำไมถึงต้องชนะอธิบายไปหมดแล้วแต่ว่าขี้เกียจอธิบายซ้ำเอาสั้นๆแล้วกันดูหน้าแต่ละคนแล้วกันMany question marks surrounding the roster, the decision making. สั้นถ้าอยากฟังอธิบายว่าทำไมถึงต้องไม่เก็บไปย้อนดูตอนต้นสตรีมไปย้อนดูมันมีเหตุผลครับว่าทำไมถึงเก็บไม่ได้มันต้องไม่เก็บครับมันต้องชนะจริงๆอันเนี้ยมันจำเป็นต้องชนะแต่ว่าขี้เกียจอธิบายมันยาวเอาแค่ดู feeling ของทีมที่แพ้แล้วกันดูหน้ามันแสดงออกอยู่แล้วทั้งสีหน้าประมาณนั้นเอาเป็นว่าไม่ถึงขั้นต้องเสียใจร้องไห้เพราะว่าอย่างน้อยก็เข้ารอบครับมันไม่เสียใจขนาดนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบ4แมปหลังจากนี้อาจจะมาแวะสตรีมวาโลบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะจะปิดซีซั่นแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในรายการต่อไปซึ่งน่าจะเป็นLooking incredible the whole way throughout the whole team, putting up figures, but now I'll pass it over to William. Take it away. น่าจะเป็นมาสเตอร์มาดริดเลยครับถ้าไม่งั้นอาจจะดูแข่งสปิดรายการไทยนะย้อนหลังบางคู่แต่ยังไม่คอนเฟิร์มนะอันนี้ไม่คอนเฟิร์มประมาณนี้กันขอบคุณมากวันนี้มีทั้งซุปเปอร์แชททั้งซับเต็มเลยไม่น่าเชื่อเลยไม่เคยมีเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยแบบหลายคนพร้อมใจกันแสดงว่า you get what you ask for ต้องขอถึงก็ได้ใช่ไหมขอบคุณมากครับทุกคนแล้วเจอกันบ๊ายบายเจอกันแน่ปีนี้ทั้งปีแล้วเจอกันแน่기분이 일단 매우 좋습니다. 너무 침착하신 거 아니세요? 원래 지금 좀 너무 들뜨셔가지고 알겠습니다. So Caron just say I feel very good, and I asked him, aren't you just too calm? He's like, just the emotions, it's coming over me. Well, I just want to hear what it was like just growing up throughout this past week. 이번 이제 8일간 경기를 하면서 좀 얼만큼 본인이 성장을 하셨다고 느끼시나요? 일단은 처음에는 사실 좀 긴장되다 보니까 말도 안 나오고
좀 어버버 하다가 형들이 진짜 답답해가지고 그냥 야 너 총만 쏴 제발 총만 쏴 이랬는데 약간 이제는 그 말 뜻을 이해를 하게 됐어요. 알겠습니다. So Karen just say, you know, in the beginning I said it before, but I like couldn't go in the comms. I didn't know what to say. I didn't know what to do, and all my teammates just said, just please shoot your damn gun. And then I think I finally get it now. I think I know why they were saying that. I think I'm catching on to playing at the pro level. Well, let's hear from the other players as well. Next, it's Lakia. We'd love to hear. 네네. Okay, one more thing from Karen. 네네. 그러니까 제가 여기까지 오면서 도와준 형이 이제 좀 부탁한 게 있는데